ena yakavi vinaka ni siga nikua. I Yalo Tabu. Au gadrevi kemuni. Sureta tiko na nona bula. E veisiga kece ga. Liutaki au, Yalo Tabu. I Yalo Tabu. Au gadrevi kemuni. E veisiga, e veisiga kece ga. Liutaki au, liutaki au. Meu sinai, meu sinai ka vuabale tu. E veisiga kece ga, Jisu. Yalo Tabu. Yalo Tabu ni Kalou, au gadrevi kemuni. Liutaki au. Meu sinai, meu sinai ka vuabale tu. E veisiga kece ga, Jisu. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Kalou, au gadrevi kemuni. Liutaki au. Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa mai yacova tale na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo. Keimami kalougata ni vakavouci tiko mai na neimami bula. Me rawa ni keimami mai rogoca tale kina na domomuni na Turaga. Vuqa na lewe ni neimami matavuvale era sa liu yani vei kemuni. Sa mai cava na nodra itavi. Ni sa kacivi ira lesu tale na Kalou ki na vanua ni vakarautaka vei ira era mate, ni ra tu vata kei kemuni. Ni se vakabulai keimami tiko, ni se tiko na inaki, tiko tale ga na itavi. Me keimami vakaitavitaki keimami kina na cakacaka bibi ni sa mai tekivuna Jisu me kakua ni dua e rusa, me keimami rawata kece ga na bula tawamudu. Turaga, ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa, me keimami rawa ni raica rawa kina Turaga na bibi ni kaci o ni kacivi keimami tiko kina. Sota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale na mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Vei kemudou na italatala qase dou raici ira mai na tiko i tuba. Baleta e lala tu vakalevu na liu qo. Rawa ni ra qai lako yani i tuba ni sa caka na veitabaki. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ni rawa ni da mai sota ena yakavi edaidai ena ituvatuva e tuvalaka na Kalou ena loma ni noda ilakolako se na noda matavuvale. Au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na gole mai Sonaisali, mai Nadi, Namaka, kemuni na gole mai na veiwasewase tale eso, mai Lautoka, mai Ba, se o gole beka mai Tavua, mai Malolo, ni tiko rawa nikua, au sa kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito, ni rogoca beka na sokalou oqo, ni nanuma mo ni mai tikotiko ni noda mai qarava na Kalou, au sa kidavaki kemuni Ena yaca qaqa ni noda Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, kemudou mai Igiladi, Europe taucoko, Talaqase Tomu, ena vuvale, ena italatala qase Bua, au kila au sa tiko tale mai Igiladi, ena vuvale, kemuni kece na italatala qase, na italatala radini, turaga na marama, cauravou na goneyalewa, lewe ni soqosoqo lotu mai Europe, mai Igiladi, Northern Ireland, bula vinaka tamai lomani, kei na matavuvale mai Northern Ireland, na italatala Ratu Vakacegu mai Varanise, kemuni na tiko mai Saipurusi, ni bula vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Welesi, talatala qase Katalau, kei kemuni kece mai Welesi, kemuni na tiko i Aldershot, talatala Rakanace, talatala qase Rakanace, tamai Vika, ni bula vinaka. Bula vinaka radini i Julie Niudamu, kei na matavuvale, kila ni tiko mai Igiladi, na italatala qase Niu, ni tiko beka mai Australia, ni bula vinaka. Dou bula vinaka kece na vakarorogo tu mai Europe. Kemuni na sema tiko mai Australia, bula vinaka talatala qase Mo, kei na matavuvale. Kemuni kece na italatala qase kei na nomuni dui matavuvale. Talatala qase Tui, Cabelawa, radini Sena, dou bula vinaka. Talatala qase Michael kei na matavuvale. Kemuni kece sara na italatala qase, na italatala, ni bula vinaka. Kemuni lewe ni soqosoqo lotu. Bula vinaka na italatala qase Ananaiasa. Bula vinaka talatala Bai Kilioni, vinaka vakalevu mata na dau veitokoni tu mai. Talatala Tuilawa, na italatala qase Serevi. Kemuni kece sara mai na vakarorogo tiko mai Australia. Mata Salaivalu, ni bula vinaka mata. Bula vinaka na sema tiko mai qori, talatala qase Mesa, na talatala qase Penitati, talatala qase Jerry, ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Na talatala qase Mosi Vula, vinaka vakalevu sara na toso. Talatala qase Vili kei radini Teca, Jone, tamai Jone, tinai Jone kei Jone, dou bula vinaka. Ni bula vinaka na vakarorogo mai Amerika, talatala qase Prosa. Kei kemudou kece sara na lewe ni lotu, na italatala qase Tiko, radini Pei, kei kemudou na gone. Bula vinaka talatala qase Tukai kei radini Cisiga, na ni sa drau bulabula vinaka vakaveiwatini, vinaka vakalevu na veiqaravi mai Point Reyes. Dou bula vinaka na sema tiko qori mai na veiyasai Amerika tale eso. Ena yakavi edaidai. Ni bula vinaka na sema tiko mai, o Grace Duel Volavola, bula vinaka. Au kila ni na rau na tiko qo, ratou na tiko qo na veitamani. Dou bula vinaka, bula vinaka mata, Boserau kei radini. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Niusiladi. Talatala qase tamai Maca, tinai Maca, ni bula vinaka talatala qase Dre, kei na matavuvale mai Christchurch. Bula vinaka radini qase levu, ni bula vinaka Mei Macegu, Francis Te kei Nau, dou bula vinaka. Bula vinaka tinai Vili. Ni bula vinaka mai Blenheim. Kemuni kece sara, kila ni combine tiko nikua, vakaitavi tiko kina o radini, sa vakanuinui tiko ni na kalougata na combine nikua. Kemudou mai Wellington, Nausu, Naumaraia, ni bula vinaka, bula vinaka talatala qase Tua. Bula vinaka na marama ni Cuba, a tiko voli qori mai Wellington. Kemudou mai Rotorua, talatala qase Tuseva, talatala qase Kove mai Waikato, na talatala qase Cakau mai Okaladi. Au dau via vakabula vei kemuni niu kila ni dau sema tu mai ena neimami porokaramu i Viti. Vinaka vakalevu sara mai na Tokalau e Loma, Sinai, Iraki, kemuni na tiko mai ena Golan Heights. Sa tekivu malumu vakalailai na ivalu ni sa lako na ceasefire. Vinaka vakalevu na nona veimaroroi na Kalou, sega ni dua e kau tani na nona bula. Kemuni na vakarorogo tiko mai Pakistan, kila ni sa toso vinaka tiko na veiqaravi mai India, na vinaka vakalevu. Kemudou mai Marshall Island, dou bula vinaka na vakarorogo mai Marshall Island, mai Vanuatu. Talatala qase Tomu, o qase Jiuta sa lako tiko yani qori, kena lai tauyavu na bisinisi i Vanuatu, e tovolea mo na raici koya. Au sa tukuna tiko yani na itukutuku me drau na lai sota. Kemudou mai Papua New Guinea, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Mai Toga, na Vari family, kemudou na vakarorogo tiko qori mai Cook Islands, mai Tokelau, ni bula vinaka. Sa vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo mai na veiyasai Viti, na kemuni mai na Northern, kemudou na Central East Division, Na vica ga na itukutuku au na via vakaraitaka. Na imatai ni soli vei keda na pledge ena tolu na yabaki, ena tekivu tiko na ika15 ni siga ni vula o Maji mai na noda headquarter. Ni qai lai raica tale qo na noda headquarter, sa rairai vinaka sara i loma, da na lai soli tiko kina. Vei kemuni na italatala qase, ni qai veitalanoataka yani kei na kena noda solevutaka, solevutitaka na tara ni noda valenilotu. Kila ni keirau sa veitalanoa tiko qase levu ni lotu Wesele, ratou na qase levu ni Assemblies of God, ira kece na qase levu ni veimatalotu era kaya, keimami na veitokoni yani na soli, baleta qori na valenilotu eda na lai vakayagataka vata. Ia da sa vakavinavinaka ni digitaki keda na Kalou. Kena ikarua ni na siga Vukelulu, ena da na lai reguregu tiko kina na veiitalatala qase Tui Kolinisau, e dua na lewe ni noda matavuvale, sa mai kacivi na nona bula. Na qai caka tiko na veibulu ena siga Vakaraubuka. Nuitaki vei kemudou kece na Central, Western kei na Northern, noda na lako vata yani, da kila vinaka na nona yaga ena loma ni All Nations na turaga qoka. Da na lai talaci koya tiko ena siga Vakaraubuka reguregu. Ena siga Vukelulu da na lai sota ena 5 na kaloko ena koronivuli mai na John Wesley College. Ia e Raiwaqa, 5 na kaloko, sa da na qai gole ena lai reguregu. Ia e vica ga na ka me vakamacalataki rawa ni bera ni da na toso ena vuli Vola Tabu ena mataka edaidai. Ni vosota na katakata tiko vakalailai na draki, sa vosa tiko ga vei keda na Kalou meda sa tara na noda valenilotu. Au vinaka vei iratou e Namaka ni sa lako tiko na tara valenilotu. Ratou mai Sonaisali sa oti, Nadi sa tiko ena vakalevutaki tale. Ratou mai Lautoka sa tiko na qele. Ena caka na tara valenilotu baleta na vanua ya eda na sarava tiko kina na Kalou. Na veidraki vaqo ka eda lako curuma tiko e bolei keda tiko meda na cakava na ka e dodonu meda cakava vua na Kalou, me dua na icabocabo ni soro meda tara, me vakarokorokotaki kina na Kalou, me itutu ni yavana ena veigauna taucoko. Qo ga na kena vuravura, sega ni dua na ka eda kauta mai, sega tale ga ni dua na ka eda kauta lesu. Na veika kece eda mai taukena e soli taucoko mai vua na Kalou. Kolosa wase 1 tikina e 16, na veika kece e taka mai vua me baleti koya. Everything comes through him and for him. Eda sa mai yacova na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni yabaki qo. Na caka tale tu ga na veitabaki ena yakavi nikua vei ira na noda lewe ni matavuvale me sa vakarabailevutaki na cakacaka ni nona matanitu na Kalou. Keitou qai lesu tiko mai Kadavu, keitou qai kele tiko mai ni sa oti tiko na dua ena waqavuka na siga levu qo. Au Vunivola Levu kei Talaqase Joritani, o Mesa sa na qai muri tiko mai na macawa mai qo. Na itukutuku ni draki eratou tukuna yani Nadi, Vakaraubuka kei na Vakarauwai, ena liwa tiko e dua na cagi kaukauwa kei na uca ena taubi tiko mai Kadavu. O ira mai Kadavu ra qai rogoca ya na fibre kece sa biu kece i vanua. Tekivu na veivakalotutaki na Vakaraubuka, qai tekivu na Vakaraubuka ya, cila vinaka sara tu ga na kalokalo. Au kaya vei ira na italatala, sa dua na vakaloloma levu vua na cagi. Dua na vanua oqo sa mai caca wiriwiri tiko kina, me kakua ni takoso i ke. Nanoa, caka na veivakalotutaki, caka na vuli. Mataka nikua, caka na veitabaki mai Kadavu. Sa oti sara ga na veitabaki, sa qai tekivu tataba mai na cagi kei na uca. Keitou lako mai qo, sa qai caroba tu na uca mai Kadavu. Ia sa vakacilava na siga i ke na Kalou, me rawa ni da qaravi koya vakavinaka. Kila tiko ni control taka tiko ga na Kalou na draki kei na veika kece, wili tale ga kina nomu veicavukalawa kece o iko, e control taka tiko na Kalou. Tukuna o koya vei Jeremaia, ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. O iko na control taki ni nomu ikalawa, e lewa tiko na Kalou. Nomu yaco mai nikua, sega ni o yaco mai kea baleta ni o rogoca na lotu, e dua e vakayarayarataki iko mai. Ke sa vakayarayarataki iko mai vei koya, e dua na ka ena vosa kina vei iko na Kalou ena mataka nikua me baleta na nomu veimataka, na vula mai qo, kei na gauna taucoko ni nomu bula. Qo na yabaki ni favor. Baleta e 2025, au sa dau kaya vakawasoma, na lima na favor. Na veisekodi kece ena dau favour-taki iko tiko na Kalou. Ia na favor tiko ga na nona loma ni bai. Sega ni loma ni valenilotu, valenitalatala, se qase levu, se loma ni bai cava o nanuma tiko iko, na loma ni bai ni Kalou, ya na nona vosa. Ko tukuna tiko na daunisame, e vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e 1000 siga na veitikina tani. Same 84, tikina e 10. Ena rua na lesoni leleka au na taura nikua. Matai, baleta na kena vakalesui na yalo. Dua na itukutuku bibi, good news. Meu tukuna vei kemuni, ni sa voleka tiko na lesu mai nei Jisu. Sa voleka sara ga. Au e dua na dauniveivakalotutaki. Yabaki 50 na noqu lako vata tiko kei Jisu. Dua na ka au dau vakatataro tu kina, na gauna cava ena qai kilai koya kece kina o vuravura. Baleta niu raica na toso ni veivakalotutaki, na dredre ni veivanua se tatasogosogo tu i vuravura. So na vanua era vakamatei kina na daukaulotu. Au taroga tiko. Io, Kalou ga qai cakacakataki koya. Ke na lako mai na technology ni talevoni na gauna oqo ka, sa kilai koya kece kina o vuravura. Muslim se Hindu se dua na dauvakatevoro, ena scroll cake tu ga na nona talevoni, rau na sota vata e dua na message me kilai Jisu kina. Kena ibalebale, sa kilai Jisu kece o vuravura, sa vo ga oqo na siga ni nona lesu mai. Ia na taro e tarogi tiko, vei iko sa tiko rawa e loma, ke lesu mai nikua o Jisu. Are you ready to meet your maker? Se o se vakayaco lomamu tiko ga? Au kaya tiko mai Kadavu nikua, ke dua na vakacalaka levu o cakava, ni o calata na bula tawamudu. Baleta e sega ni dua tale na gauna mo na mai retest tale. Me vaka na fail ni Fiji Junior, se na veitarogi cava, rawa ni o retest tale. Ina loma ni bai ni siga ni veilewai, sa sega na lesu tale mai. A ka bibi kina na noda sa cakacakataki keda. Na vuravura sa na vakawelei keda. Meda donu tiko, meda wele tiko. Io, Jisu sa voleka tiko ni na lesu mai. A totolo sara tiko na mate. Na mate sa lako tu na gauna oqo ka sa sega ni cegu. Sa ratou bera ga na dau caka veibulu mai Lovonilase, mai Nasinu, na veivanua tale eso. Na levu ni mate sa lako tu, na mortuary sa oso. Na mate sa lako tiko yani. Dua na siga, iko tale ga o sa na lai davo i kea. O sega ni o kila, sega ni o veitutuvi. Io, batabata tu. Loma ni vica vata na siga ni bera ni o bulu. Ia na bula lekaleka oqo, mo cakacakataka kina na nomu bula tawamudu. Noda tara valenilotu, noda soli ka, na veika kece qoka eda cakava tiko, ni da waraka tiko na nona lesu mai vakarua na Luve ni Kalou. Tukuna o Paula, keu okata na qaravi Kalou me yaga kina vei au na bula oqo, au sa tamata vakaloloma sara ga o yau. Tamata vakaloloma na tamata e via qarava na Kalou me rawata kina na nona bula na vuravura oqo. Gauna ga o via gadreva kina e dua na promotion, lotu sara. Rawa ga na promotion, tuba sara. A tekiteki iko ga e dua na mate, sasaga mai. Wali ga na mate ya, tuba tale. Ia e sega ni o iko ya, a na ka e cakava tiko na tevoro me donu kina na ka e tukuna o Jisu, na sign ni nona lesu mai, ena batabata na loloma ni tamata vakabauta. Vakalevutaka nomu masu, vakalevutaka na nomu lolo, vakalevutaka na nomu vakaio me dua na ka vou me yaco tiko kina na nomu bula. Vakasausau vua na Kalou ena mataka edaidai. Au taura mada ga vei keda e dua na lesoni me baleta na vakalesu yalo. Tukuna tiko na iVola Tabu me ra na kila vakacava kevaka e sega ni dua e tukuna vei ira. Me tukuni vakacava vei ira kevaka e sega ni dua e lako. Na commission, Great Commission, o koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Keitou tiko mai Kadavu, O, sa lailai ga na gauna. Loma ni gaunisala. Vanua keitou tiko kina, lako yani na tamata ena nodra gadreva na Kalou. Au sa na siga bogi ni Vakaraubuka qo e guileca mo off taka noqu talevoni ena 10 na kaloko. Qai 1, 2 na kaloko na mataka lailai sa taqiri tu noqu talevoni. Au sa via bese ni tara. Baleta ni sa logaloga vinaka tiko na moce. Kaya vaqo vei au na Turaga, taura. Qori na opportunity mo vakabula kina na yalo qori. Sa duri mai qai vaisulu vakavinaka. Au sega ni rawa ni dau masu ke sega niu vakaisulu tu vakavinaka. Vaisulu vakavinaka, au sa qai taroga na cava. Sa qai keirau veimasulaki, vakalesui koya vua na Kalou. Au moce ya sa dua na ka na noqu vakacegu. Niu kila, 2 na kaloko na mataka lailai, au sa rawa ni vakalesui e dua na yalo vei Jisu. Vica mada na yalo o vakalesuya tiko? Bau tu e yalomu e dua na yalo ni gagadre mo vaqara e dua na bula e yali. Ni raici au mai. Vuqa era lolo masu ena nodra vaqaqara, daru mai kune kina o kedaru. Ia vakacava ira na se yali tiko qo? Era na bulabulai vakacava kevaka sega ni lako? Ni o lako. Tukuna vaqo na vola i Maciu wase 10, na tikina e 7. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. And as you go, preach, saying, "The kingdom of heaven is at hand." Sa yaco tiko oqo na nona matanitu na Kalou. Ni da lako ena loma ni vosa vaKiriki, na vosa e cavuti tiko oqo, the kingdom everywhere we go. A tiko kina na matanitu ni Kalou kei na ka e gadreva na Kalou. Vakalesu yalo. Au cici tu ga mai ni sa au vakacici sara na laundry. A oti tiko na 2, au sa kerei vei iratou na laundry, ia dou yalovinaka. Dou savata totolo mada noqu isulu meu vakayagataka tale na 4 na kaloko. Au raica ni ratou a nono, 2 na aua, me ratou savata kina noqu isulu, au kila ni dredre, ni dou saga me rawa. Baleta meu na vakayagataka na 4 na kaloko. Sa donu, au sa sauma sara ga. Na gauna au sa vakarorogo mai kina, ira kece na tiko i ke era cici mai. Talatala, kerea mada nomu naba ni talevoni. Au sa solia na noqu naba ni talevoni. Au na qai qiriti koya yani. Dua na ka au lako curuma tiko. Au kila ni sega wale ga ni baleta noqu isulu mo mai vakaitavi. Au lako i kea ni so era gadrevi Jisu tiko. Tukuna vei ira ni sa voleka na matanitu vakalomalagi. Ena nona lesu mai vakarua o Jisu. Na sega ni rawa vakadua. Veitalia na experience ni qoli e tu vei iko, mo dua na dauqoli, dua na dausiwa. O na lako ga na vanua e tiko kina na ika. Sega ni rawa ni o na dadabe tu ga i vale, sa ra kaya na ika, koya sa tamata dausiwa sara ga, tou sa lako ga yani vua. Sega. If you want to catch fish, go where the fish are swimming. Look at me. Go where the fish are swimming. They are swimming. Sega, era tobotobo dredre, lako i kea. Me rawa ni o tukuna vei ira ni sa voleka na nona matanitu na Kalou. Dua na ka bibi ni da na biuta kece na vuravura oqo. Ia na ka o cakava tiko na vuravura oqo ka na qai vakatautaki kina na nomu rawata na bula tawamudu. Veika vivinaka e vakarautaka tu na Kalou, tukuna o koya, sa vuqa tu na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka e sega, au lako lai vakarautaka dua na tikina me nomudou, lesu tale mai kauti kemudou, mo dou tiko ena vanua au tiko kina. Ya o Jisu. Koya sega ni vinakata mo lako i eli. Koya vinakata mo bula tawamudu. E gadrevi, the daily salvation requires daily evangelism. Tukuna vaqo ko Jisu ena Cakacaka 2:47, the Lord added to their number daily those who were being saved. E vakaikuritaka na Kalou na tamata vei ira na loma ni valenilotu, ira na tamata vakabulai ena veisiga. He added every new soul to the church daily. Au via taroga nomu valenilotu. E lako tiko yani kina na yalo vovou, se sa ra yalo makawa tu ga? Tukuna vaqo dua na evangelism, Reinhard Bonnke, church without evangelism is dead. You are dead already. Sega kina na veivakalotutaki. Veitalia na meke, veitalia na lade, veitalia meke na vakamuduo. Church without evangelism is dead. Mate tu. Baleta na heartbeat ni Kalou na yalo me lesu. Au na ka sara ga e bless-taka tu kina noqu bula na Turaga, meu vakalesu yalo tu ga vua na Kalou. Veisiga. Au na target-taka na yalo meu vakalesuya tiko vei Jisu ena veisiga. Sa qai support ga vakavinaka na Kalou me rawa niu toso tiko ga ena kosipeli. Veitosaki tu na, veilakoyaki tu qoka. Au kaya tiko vei ira mai Kadavu, au na budget ni noqu toso ena loma ni dua na macawa, ke lailai, 5,000. E a sega ni kila na headquarter ya. Sega ni kila na All Nations. Sega ni kila tale ga e dua na wasewase, se dua na tamata. E kila ga na Kalou, ia na budget ya e lako tiko mai, niu vakalesuya tiko na yalo. Qo na cakacaka saulevu, baleta e reki sara ga kina na Kalou ni lesu e dua na yalo. Ni o vakalesuya e dua na yalo, e reki o lomalagi, ena cakava tale ga o lomalagi dua na ka mo na reki kina. Moce, au lako moce na otela, vuka na waqavuka, waiwai, ena veimacawa ya. Lailai noqu tu ina valenivolavola. But sega ni dua na job tiko valenivolavola. Na cakacaka e tiko ga. Ko tukuna kina o koya the Great Commission, o koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Tiko ga na cakacaka. O, na cakacaka saulevu. Na vakalesu yalo ki vua na Kalou. Vakalesu yalo. Niu sa toso tu, e lako koya, e leqa mai. Solia dua na talatala qase, se talatala tauvimate. Solia vakavica na drau. E lako tu ga mai na budget ni toso. Ia ni sa sega ni o vakalesu yalo, iko sa vinakata mo tamata dravudravua. O sa vinakata tale ga mo sa leqa tu ga ena veisiga. Baleta iko sega ni vakamarautaki lomalagi. E? Lelevu na italatala era struggle. Veimatalotu vaKarisito. Baleta era sega ni vakalesu yalo. Lako mai dua na turaga mai Rewa, mai tukuna o koya vei au, talatala, au rogo, e dina beka na ka au rogoca, na cava o rogoca? Kemuni ni sa milionea, au kaya au sega ni milionea, au bilionea. Waqa sara na matana. Au kaya au na solia vei iko na noqu naba ni account na baqe, au lai kerea vei iratou meu solia vei iko noqu bank statement. Au na raica kina ni zero balance. E tiko vata ga qo kei au, koya nona na siliva, nona na koula. Niu kalawa ga au saumi. Qo na cakacaka saulevu, na vakalesu yalo vua na Kalou. Tovolea mo lako, sega ni cakacaka wale ga ni talatala. Na nomu basika mai vuravura, baleta ni tiko vei iko na kaci. Kaya na Kalou vei Jeremaia, ni bera niu a buli au sa kilai iko, ni bera niu a kunekunetaki, au sa vakatabui iko mo parofita. Sa bera ni buli o Jeremaia, sa parofita rawa tu ena loma ni bai ni Kalou. Ka na tabaki nikua na youth, au sa tiko ena vica na macawa sa oti, sa vosa vei au na Turaga. Iko sa sega ni cakava na ka au vosa kina vei Joeli. Sa duri. Na cava beka au sega ni cakava? Vica na udolu sa oti, na yabaki sa oti au kaya vei Joeli me vola ni na yaco na gauna na sovaraki na yaloqu i vuravura vei ira na tamata kece ga, era na tu cake nomudou cauravou, nomudou goneyalewa. Sega ni cakava. Sa qai ira na youth, youth tu ga. Ni tukuna o koya tu cake na cauravou, na goneyalewa, ni o vulica na seven attitudes of spiritual life, standing for battle. Na ivalu ni toso ni lotu na gauna oqo sa tiko vei ira na youth. Ka tukuna ira na qase, era na dau tadrataka tu ga na tadra e so. E so ga na tadra. So ga na tadra ni kana sivia. Sinai ga na kete, dua tu nona tadra veilecayaki. Baleta ni qase. Tadrataka tu ga na tadra eso. Oti a dua nona tadra. Na tadra ga ni ka ga tukuni vei koya na tadra e vosa tu vava, dua na memory bank, na memory dream. Kena karua, spiritual dream, fantasy dream. E ratou wasewase tu na memory dream, dua ga e tukuna vei iko, na koro sa levu sara ga na vatevoro. Tamata sa mate sara tu ga. Mai moce iko sa tadra ni sa colati mai na kemu kisi ni mate. Ya na memory dream. Ya na nodra cakacaka na qase, na vaqaseqasea. Ko ra sa vakataotaka tiko na ka e vinakata me cakava na Kalou. Sa ra tekivu me screen-taka tale na tamata. E sega ni dodonu qori, dodonu me vaqo, iko se bera ni nomu gauna qoka, mo lako mai, me kacivi iko. Sega! O Jeremaia se bera ni buli sa yaco tu na gauna ni Kalou. Jisu se qai yabaki 12, sa vunau vei ira na Farisi, vunivola. Au se qai yabaki 15, sa vakayagataki au na Kalou. Yabaki 50 na yabaki qo, na noqu kauta na kosipeli. Sega ni ka ni yabaki, e ka ga ni vosa ni Kalou. Tucake na youth, sa gauna sara ga mera na tucake. Na kacabote na revival, baleta ni da lako ena vosa ni Kalou. Ia vakacava iko sa tiko rawa i loma? Vakabulai iko mai na Kalou mo idewadewa ni ligana, ka dou laga tu dua na sere, meu liga ni Turaga dodo yani. Sa bau dodo rawa na liga qori? Se na ka e levu kina na stroke. A sega ni via dodo, meu liga ni Turaga, io, loki. Loki, veve, qai kabi. Wale me vo sa gugu era era ga mai. Talatala masulaki au. Sega tale ni vinakata me masulaki. Tamata waste time vaya. Baleta ni o sega ni o vinakata mo bulabula vinaka. Vakalesu yalo. Vakalesu yalo ki vua na Kalou. Vinakata na, sa fail tiko na lotu vaKarisito. 80% na dravudravua, baleta ga ni da fail na vaqara yalo. Tukuna tiko vei au vuniwai nikua, ni sa 80% na AIDS, era lako tu yani qoka i valenibula i Suva. Na drugs sa qai kaukauwa ga, na cava e leqa kina? O keda ga da sega ni da vaqarai ira ko ra lai tara kina na drugs. Lako kina na icula. So qiri mai vei sa talatala masulaka na luvequ. A lako tu ga dua na veimurimuri, gone vinaka. Qai ratou culai koya. Sa tauvi koya tu na HIV. Ni sa mosi vei au na luvequ. Io. Baleta ga ni da sega ni via vaqara yalo. Na isoqosoqo lotu qo, ke ra wele kece na veisoqosoqo lotu, na isoqosoqo lotu qo na noda vision, me lala o eli, me sinai na bula tawamudu. Kena ibalebale ni o sa mai lewena na All Nations, iko me heartbeat ni nomu bula, na yalo me ra lesu vua na Kalou. Sega ni o ira ga ni talatala qase, keda taucoko, me da vakalesu yalo ki vua na Kalou. Dua na iwalewale ni vakalesu yalo, to be a good friend. O na nomu cakacaka, me o friend vinaka vei ira kece era cakacaka vata kei iko. Ni o tiko na koronivuli, kemuni na vuli, kemuni na draiva, make friend vata kei ira. O ni sotavi ira se o ira ni cakacaka vata kei iko. Be a good friend. Baleta dua tiko na iyaloyalo ni lesu ni yalo, ya ni ra raica nomu bula. Kaya tiko o Paula, kemudou na neitou ivola ena vuku i Karisito. Me ra wilika vei iko na iyaloyalo kei Jisu. Ni sa friend vinaka, ira na la domona na Kalou o qarava tiko. So na lewe ni lotu sa ra dau vakacemuri yalo sara ga. So ra dau kaya, au talatala, na yali sara o sista ya va na isoqosoqo lotu, au rawa ni qai lai lotu yani. Dua tukuna vei au mai Lautoka, yali sara o talatala qase, au qai lai lotu. Au kaya, vakacava ke o yali liu o iko? Gauna cava o qai lai lotu kina? Ya na mataqali sa lako tu na gauna qo, da vakalesu yalo. Cakava mada na ka au tukuna tiko yani qo, o na qai talanoa tale vei au na ka ena cakava na Kalou. Dina mada i Jerusalemi, ena qai kauti iko na Kalou Jutia, Samaria, o na yacova na iyalayala kei vuravura. Dou na qai katakata, e? Au raica na iri ni caca ginagina tiko ga vei mataqali iri. Koya buli mai China, koya buli Viti. E totoka, dodonu mo iri tiko. Baleta na cava? Baleta na katakata. Eli sa sega ni dua na iri e tiko i kea. Sa sega ni dua na air condition. Sa sega ni dua na fan me lili tiko. Sa tiko ga i kea na yameyame mo qalova tiko. Ni vakadutaitaki vata, 70 na degree na katakata e tiko mai lomalagi. 10,666. 10,666 degrees from hell. Qo ka vaka tou lako qo vei iratou na tabana ni draki, na katakata tiko qo na via yacova tiko yani na 29 or 30 degrees. Na katakata qo. Ia mai eli, 10,666 degrees. Iko na lai bula i kea, o na bula kina, o na sega ni o na mate. Ia o sa na rarawa tu ga ka tawamudu. Cakacakataki iko rawa, biu na ka e dodonu me biu, caka na ka e dodonu me caka. Cata na ka e cata na Kalou, domona na ka e domona na Kalou. Me rawa ni o rawata kina na bula. Sega ni macala vei au de so dabe tiko nikua, se vakarorogo tiko mai nikua, sa iotioti ni nomu message qo. Au sega ni kila, baleta au sega ni vakatotolotaka nomu mate. Au sega tiko ni kila, baleta ya na ka e rogo duadua ga kina na Kalou ni vunia na ka. De sega beka ni dodonu mo tiko i ke. O yau a study-taka tiko mai dua na lesoni meu qai taura nikua. Au sa vakarau biubiu mai, kaya vei au na Kalou, sega. Taura rawa mada na vakalesu yalo. Baleta e so nanuma ni sa mai lotu ga, sa nomu na bula tawamudu. No. So era na lai kurabui, ka vaqo na Turaga, era na lai kaya vua na Kalou, au dau vakavuvuli ena yacamuni, kitaka na cakacaka mana ena yacamuni, qai kaya o Jisu, lako tani, au sa sega ni kilai iko. Sa dau kitaka na ivalavala ca. Ia vei keda na sa vakabulai rawa mai, da sa mai wele tu i loma oqo. O sa nanuma ga ni o sa lotu, a nomu na bula tawamudu, sega. Na bula o bulataka tiko na sekodi e cavuka kina nomu icegu, ya sara ga o na lai duri kina na mata ni Kalou. A ka bibi gona meda na vakavakarau tiko ga. Tovolea meda lomana vakavinaka na Turaga, loma ni noda matavuvale. Caka tiko na quiet time, marautaki tiko na sokalou vakamatavuvale. Au lako yani na koro sa qiri na lali. Au tu i loma ni valesoqo. Ka ra kaya sara mai vei au, qase levu, dua mada ga na masu. Qo a caka tiko na bose vakoro, ra tu i loma ya na turaga, marama. A qai ra vakacavacava tu na bose vakoro na kena carubi tu na gunu yaqona. Na qiri na lali ni cava ya? Ya na masumasu vakamatavuvale. Oi, o kemuni sara ga dodonu mo ni lai caka na masumasu ni dabe tu qo. O cei qai caka masumasu mai vale? Vaka me dua ga na ka me vakaraitaki ni sa caka. Dua ga na masu, toso tale na gunu yaqona. Au kaya, vakatikitikitaka na tanoa. Dua mada vei keda na sere, cevu na sere. Qai biuta i ke e dua na vunau balavu, voleka ni 3 na aua. Ia au na tiki ni Vola Tabu kece sa tu ga i ke. Sega tale niu qai vaqara na tiki ni Vola Tabu meu vunau kina. Tavulaka tu na ivunau ya, ira i tuba i vale, tuba i vale, sega ni taki rawa na yaqona. Nikua mo ni qai kila na cava na ca ni vakatulewa me qiri na lali. Ni sa na qai rogo ivunau nikua. A ra lako, so sa ra lai duri tu mai tuba, ra vararai tu mai, ra nanuma, a na tini ga qo qai curu yani. Lako tu ga na ivunau. Keu a sega ni lai vakaitavi tale e dua na vanua, au na vunau tu ya me yacova sara ga ni lala na valesoqo. Au sa na qai biubiu mai, au sava na tanoa ko sa tawa tu ya. Baleta ga niu lai vakaitavi tale e dua na vanua, au sa mani yalana koso kina na noqu ivunau. So e va tu ya, era cakava tu ga me rawa na nodra qaravi Kalou. Ya na ka e kuitataki keni kina na Kalou. E vakacabo isoro, ia caka ga me rawa. Ka e bless-taki noqu yaca kina na Kalou, Epeli. Ena noqu yaca. Au sa vakavinavinaka ni keirau veiyacani. So e yacana tu o Ikapoti, Koliaci. E? Takatia, o Vakaloloma. O kila tiko ni yaca ena donumaki iko tiko, dua na cauravou ni Lau, na yacana o Seva Nalewa. Keitou sotia vata. Seva Nalewa. Rau lako vata yani nona OC, me rau lai lako na bose. Yacana na O group. Escort o Seva Nalewa. Tukuna o OC, o a toka mo turaga dua na ka na sitoa qo. Lako o OC, on tu ga na idini. Lade o Seva Nalewa ena idabedabe ni draiva, ko sega ni kila na draiva. Veisautaka na qia. Qai lako mai o OC, rau sa regu tu dua na vu ni olive vata kei na nodrau lori. Baleta ni a vodo tiko i loma ya o Seva Nalewa. O cei mada na yacamu o iko? Rau toka rua na friend mai na koro, rau dua na marama ni Ovalau, dua na marama ga ni Verata mai Daviko, na Vunimono. Dua o Yateza, dua o Vinesi Rugua. Rau friend dredre, rau lako vata rau i savasava, rau lako vata lai caka tavioka, rau dua na ka na nodrau veimositi. Dua na siga sa vakaisaisa toka o Yateza na marama ni Ovalau. Isa, vakananumi nona yaca. Isa, noqu yaca. Sobo noqu yaca tiko beka i vei? Taro yani o Vinesi vei koya. O cei mada na yacamu o iko, Yateza? Yacana ga o Yateza. Kaukauwa ni friend, sega ni kila tu o koya, ni taroga tale tu na yacana, koya ga kila tiko na yacana. Levu ni ka e tu ena nona vakasama. Vakalesuya na yalo ki vua na Kalou. Na tamata lotu kece vaKarisito, cakacaka vinaka se sega ni o cakacaka vinaka, ni o sega ni o vakalesuya na yalo, iko sa dolava vei iko na katuba ni struggle. Rau na vakadinadinataka sara tiko ga na gauna oqo. Na taroga, na cava tiko beka e leqa, Turaga? Sa lotu tiko, sa sel tiko, se levu ga na ka e leqa. Something seems to be missing in my life. Na yalo me lesu. Ya na ka o a buli mai kina, o vakalesu yalo vua na Kalou. Tolu na ka e vinakata na Kalou. God, three things God wants. Matai, your time. Kalou sa vinakata sara ga na nomu gauna me vakayagataka kei na vakalesu na yalo. Kena karua, your talent. Taledi qori me lesu kina na yalo vua na Kalou. Kena ikatolu, our treasures. Na noda iyau. Qo na ka e vinakata tiko na Kalou. E nona kece na Kalou, solia vei iko, ia vinakata tiko o koya me vakayagataka. Baleta o koya e Kalou yalo, ena sega ni rawa ni tu ga mai lomalagi me cakava na vakalesu yalo ena vuravura vakayago. Koya ena bless-taki iko, me rawa ni o liga ni Kalou, domo ni Kalou. Your time, your talent, and your treasures. Vinaka tiko na Kalou. Tekivu mada ni mataka, vakayagataka mada e 10 na miniti me nona na Kalou. Ena nomu vakalesuya e dua na yalo. Na yalo ena gauna oqo sa ready. 2000 na yabaki sa oti kaya o Jisu, sa matua tu na were. Kena vavalagi, the harvest is ripe. Ripe, dreu. Ni dua na ka e dreu, na maqo, e yavalata ga vakalailai na cagi, sa qera na maqo. Sa dreu sara tu ga oqo na yalo. Vakayagataka mada ga e 10 na miniti me nona na Kalou. Vakayagataka na nomu taledi. Na taledi cava, talatala? Na vosa. Levu era galu tu na gauna oqo ka ra sega ni rawa ni vosa. Taledi tu qo mo vosa. Mo tukuni Jisu ga vei ira na tamata. Kena ikarua, na nomu iyau. Dua na tiki ni nomu iyau me vakayagataki na vakalesui ni yalo ki vei Jisu. Sauma kina dua na taxi, lai veisiko vua dua na nomu itokani se dua na nomu matavuvale, me rawa ni vakalesui kina na yalona vua na Kalou. Vakaloloma o Pita ni a lai veisau na nona vakasama ni sa taubale rawa ena dela ni wai. Tukuna o koya, ke o kemuni dina qori, tukuna vei au meu bau yani. O Jisu lako mai, e taubale o koya ena dela ni wai. Na taubale ena dela ni wai ya, sa via tukuna o Jisu, Pita, na ka kece au rawa ni cakava, iko tale ga rawa ni cakava. Kevaka wale ga o in line taki iko kei na noqu vosa. Come! Taubale o koya ena dela ni wai. Na gauna e taubale tu kina, qai lako tale mai na experience ni tamata dauqoli, qai raica o koya na tubu mai ni dua na biau. Qai nona vakasama, o na mate qo, rau dromu vata sara ga na biau e tubu mai ya. Taubale ena dela ni vosa ni Kalou. E dua na ka kaukauwa na evangelism. Na miracle, signs and wonders e lako tu na gauna qoka, era vakayagataka ga na tamata era tukuni Jisu. Sega ni dua na tiko na loma ni valenivolavola ni loya rawa ni cakava rawa na signs and wonders. Sega ni dua tiko na palimedi rawa ni cakava rawa na signs and wonders. Dua na italatala mai Australia, koya e tolu nona term ena palimedi mai Australia. Dua tu ga na independent tu ga koya, e koya italatala. Nona qai dau curu tu loma ni palimedi ya, koya ga vata na nona iVola Tabu. Na gauna ga tukuna mai kina o speaker me vosa na turaga, nona duri ga o koya, cega sara ga na iVola Tabu, a tavulaka na vunau. Vuvunau tu era kaila mai ira lewe ni palimedi. Go to your church and preach. Tukuna o koya, this is my church. Palimedi vunau kina o koya. Ia ni lako ga na veidigidigi, wini tu o koya. Dua nona icabecabe. A na ka e tokoni koya tu kina na Kalou. So na post lelevu o vinakata tu ena loma ni nomu vanua ni cakacaka. So na ka lelevu o vinakata ena loma ni nomu vale. Na tiki ni yago o bless-taki vakalevu duadua mai vua na Kalou, sega ni yame, sega ni tukitutu ni vunau, na yavamu. Sa kalougata na yavadra o ira ra kauta na itukutuku vinaka. Na milioni e tiko e yavamu, na motoka e tiko e yavamu, nomu vale levu e tiko e yavamu, nomu debt free living tiko e yavamu. Go and preach. Vakalesu yalo. A dua na ka na nona dau veivakalougatataki na Kalou vei ira. Sega vakadua ni o rogoca dua na signs and wonders nomu vanua ni cakacaka. Signs and wonders. Sega tale ga ni nona rogoca loma ni valenilotu. Na rogoca ga vei ira ra kauta tiko na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu Karisito. The power of evangelism. Tukuna tiko vaqo na Cakacaka 1:8, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Na power e nodra ga na witness taki Jisu. Sega ni nodra na tukitutu ni vunau, se Sedaraka, Sedaraka, kena vakalatina, vaKiriki. Vunau dua na qase ni sawa mai koro, mai dua na koro mai Verata. Mai Verata tiko kina e rua na koro, rau veitabani tiko ga, sawa o Kumi. O Kumi tiko baravi, sawa tiko loma ni vanua. Dua na yanuyanu toka vaqo ka i wai, ni o rai toka ga vaqo i Kumi mo rai wai, yacana o Telau. O Telau ga, Viwa, Bau sara. Ya mai Verata. Qai lai vunau na qase ni sawa ya. Qai vunautaka o koya na Cakacaka 27. Nodratou a sotava na uru kilitoni o ratou o Paula. Ka rogo Cakacaka 28, ni ra sa cabe bula ki vanua, era sa qai kila ni yaca yani na yanuyanu ya o Melita. Qai vunau na qase ni sawa oqo. Ni ra sa yaco bula ki vanua, era sa qai kila ni yaca yani na yanuyanu ya o Melita, na kena vakalatina ko Telau. Ko ni o qitotaka na kosipeli. Baleta na kosipeli na ka dina. Kosipeli na ka mana. Kosipeli e tiko kina na bula. Tiko na power of evangelism. Tovolea mo sa lako nikua. Vanua cava vakarorogo tiko mai kina, keda na tiko na loma ni vale oqo. Sa vosa tiko mai vei au na Kalou. Levu era sa kauta oti na kequ itukutuku. Era sa moce sara tu ga, au na vakayarayarataki ira yani nikua. Era kau tiko kina nikua. Kalou sa wanonova tiko nomu bula. Kila tiko o koya na cava a buli iko mai kina, kei na cava me na mai bless-taki iko kina, sa vo ga mo cakava na nomu itavi. Vakalesu yalo ki vua na Kalou. Kemudou na italatala, dou na vakarau tabaki nikua. Dou sega ni tabaki mo dou italatala ni All Nations. Dou na tabaki mo dou italai ni vosa ni Kalou. Dua na ka na nona cavuta o Jisu na Cakacaka 1:8. You will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Au dua ga na dau basa. Au vuli tu ga vakavo. Sa yaco na koro lai basa tu me vitu na yabaki. Au qai raica na rarama ni kosipeli. Sa qai kalawa mai vei Jisu. Au kalawa sa karamacataka sara ga na kauta na kosipeli. Se qai yabaki 15 au solia na noqu bula, 18 au sa tekivu lako ena veivakalotutaki. Me yacova tu mai qo se kamikamica tiko ga vei au. Na gauna ga e raica kina na Kalou niu sa toso ya, sa vakavatukana toka o koya na ka e tukuna o koya. Jerusalemi, Jutia, Samaria. Gauna qo sa 73 na matanitu au lakova. Au kila, ke tarogi au ira na vaka PhD, ira na vaka masters e Viti. So se bera mada ga ni 10 na matanitu. Baleta ga niu kauta na kosipeli. Qai vakatara o koya meu lakova na veimatanitu qo. Nomu entitle mo wavokita na vuravura, ke sa vakaio ga na yalomu, mo sa vakalesu yalo vua na Kalou. Kalou na vakauti iko na veiyasai vuravura. Ko sega ni via kila vakatagedegede ni nomu vuli, se na cava e tiko vei iko, se na vuvale cava o lako cake mai kina. Koya e kila ga, o koya mo dou qai lako. Na tekivu i Samaria, Jutia, yacova na iyalayala kei vuravura. E so, a cawiri tiko ga i Jerusalemi, a yaco mai na kaci. Sega ni qai dua na vanua toso rawa kina. Kalou ena bless-taki iko. So na macawa mai qo sa na tadola na katuba ni lako na veiyasai vuravura. O na lakova na veiyasai vuravura. Keirau vakasigalevu tiko nikua kei Vunivola Levu. Dua na ka na kakana mai Kadavu. Sa keitou soro tale. Kena veimataqali kakana. Au vaqo vei Vunivola Levu. Weka. O Jisu gona qo. Ke me sega ni daru kauta na itukutuku vinaka kei Jisu, o cei via qaravi kedaru tu? Daru na takoso i ra, na taro, o cei na tamata lako tu ya? Iko sega. Daru lako mai, vakarautaka na rumu me daru moce kina. Qai daru yadra mai, sa vakarau tu na ti, na keke kei na veimataqali. Na kakana sa sega ni caka rawa. Se bera ni o tovolea kece na veimataqali kakana sa sinai na ketemu. A koya gona vei Vunivola Levu. Qo gona o Jisu. Jisu. Na gauna sa lako kina, na Kalou ena bless-taki iko. Na favour-taki iko tale ga vakavinaka. Keitou tiko mai Kadavu, sa qiri mai vei Meme. Meme, o Vunivola Levu me keirau na lako vata yani. Dau taroga na waqavuka me vuka yani kina. Au sega ni vinakata me vodo waqa tale yani. Ke sega ni vuka vata kei au nikua, dou cakava na waqavuka ni mataka me vuka yani. Kua ga ni qai vodo waqa tale yani o Vunivola Levu. Se vatu ga me qai saga o Meme me raici talatala o tiko baleta me caka na vodovodo. Dua ga na vei ira na marama e tu i valekura ya. Sa tukuna tale mai. Sa bukutaki na nona tikite, sa saumi oti tale ga, drau sa na vuka vata. Ira ga na veiqaravi tu i valekura. Sega ni kila ni dua na marama vakabisinisi. Vakasitoa levu tu mai Kadavu. Loma ga ni 3 ga na sekodi. Au kaya, weka, daru sa na vuka vata ni mataka. Ya o Jisu. Me cakava na cakacaka. Sa qiri tale mai vei Meme, Meme sa rauta. Sa saumi na ivodovodo. Au sa tukuna vei Misa, nomu vinakata tale me tou vuka vata vei Mesa. Au qase qo i muri yani. Au sa lako mai, ei, dou raica vakavinaka tiko na gone qo. O ira na lewe ni noqu timi ni media. Dou maroroi koya vakavinaka. Me qai lako yani na gauna sa via lako yani kina. Au kila sa na vakarorogo tale tiko mai o Mesa. Keitou lai tu vata tu ga na otela. Se macala se na tiko beka na otela o Mesa se tou sa kauti koya tale dua na bure ni vulagi. Dua na siga ratou qiri mai na tai levu mai Merika. Au via talanoa tu mada ga me rawa ni vakauqeti iko. Talatala, keimami na tai levu ena host tiko ena Fiji Day i Merika. Ia cava? Keitou sa veitalanoa me dua ga na italatala kai Tailevu me na mai vunau na Fiji Day. Keitou sa mani vakasamataki kemuni. Tiko nomuni visa? Io, io, multiple visa tiko Amerika, 10 na yabaki. Keitou sa na sauma nomuni vodovodo, moni mai vunau. Sa donu. Dou sauma noqu vodovodo, business class yani, business class mai. Au yaco yani Merika, sa lako au kau na dua na five star hotel. Oti ya sa gauna ni lotu, au lako ga na Vakarauwai, au lai lesu tale mai na Moniti. Siga Tabu, au vunau ena 40 ga na miniti. 40 na miniti, taro bula, soli bula ira na tui loma ya. Solia vua dua na turaga e tiko i kea me tinia na lotu. Au sa lako mai na hotel, au sa lako mai tuba, sa qai tukuna dua na turaga, da solia mada dua na isau ni drega kei na italatala. Au sa tiko na hotel, sa lako yani o koya, qori na kemuni isau ni drega. Au wilika na isau ni drega ya, 27,000. Na isau ga ni tukuni Jisu ena 40 na miniti. Business class yani, business class mai. Moce na five star hotel, 27,000. Au sa kaya, ke saumi kece i ke na drega, au na kana drega tu yacova ni sa lesu mai o Jisu. Au sa vodo mai, meu sa lako mai na airport, walu tale na katula levu sa vodo vata mai kei au. Ratou lai sauma tale na excess ni sa sivia na bibi, na isau ga ni 40 ga na miniti noqu kauta na kosipeli. Lako ga mai ya, mai veisautaka 42,000, renovate kina neitou vale mai Raiwasa. Na isau ga ni 40 na miniti. A bau sau levu dina. E so, sega mada ga ni dua na M-PAiSA, M-PAiSA teke yani vua. M-PAiSA yani vua, vaka, dua beka, ni sa lako na rorogo ni message. Ei, dua beka sa M-PAiSA mai. E levu vaqo. E tukuni tiko ga mai na ad qoka. Nomu data rawa ni vakalevutaki ke. Sega ni dua na ilavo. Baleta na M-PAiSA, nodra ga ira na lako. Au rawa ni talanoataka vei iko e milioni na italanoa, baleta sa 50 na yabaki noqu lako vata kei Jisu. Sa sau levu dina na tukuni Jisu. Au taroga e dua na turaga ni Gau. Dua na sere e bulia o koya. Seru. Ko dau liuliu ni sere tiko mai Qauia. Na sere e bulia o koya, au ni uli rogoca na sere, au sa tagi sara ga. Qai keirau sota na ilakolako, au lako tiko meu lai veivakalotutaki i Bua, ratou tale ga, ratou lako me ratou lai lagasere ena dola ni valenilotu nei talatala Lasaro. Keitou vodo vata na waqa, keitou lai sai tiko na Nabouwalu, au qai tarogi koya, Mata, dua na sere au rogoca ni a bulia. Qai kaya o koya vei au, isa, Mata, na sere qori au bulia na loma ni ICU. Ni sa ratou kaya vei au na vuniwai, au sa tauvimate, au sa na sega ni qai bula. Au qai tukuna vua na Kalou, Turaga, mai na gauna ni noqu cauravou yacova oqo, au dau bulia tu na sere me vakacerecerei kina na yacamuni. Au kauta na matasere lelevu na koniferedi meu seretaka ga kina na yacamuni. Levu na yalo era vakabulai na qaqa ni sere ni a vakayagataki au kina, meu lagata, mera vakabulai kina. Udolu na yalo. Au sa via tukuna ga vei kemuni e dua na itukutuku. Ni vakabulai au. Qai vakabulai koya o Jisu. Na gauna sa bula kina na loma ni ICU ga ya, qai vola kina o koya e dua na sere, sega ni ka wale na muri Jisu. O, na sere ya. Dau qera na wai ni mataqu, e dina. Sega ni ka wale na muri Jisu. Ia na cava na muri Jisu? Koya sega ni dua na gauna ni nona cegu. Koya qai kaya o koya, au laiva vei kemudou na ivakarau. Sega ni kaya o koya, muria noqu vosa, se muria noqu rai. Dou muria na mawe ni yavaqu. Kena ibalebale e dua na bula ni toso. Vaqarai na yalo me ra lesu vei Jisu. Vinakata me sa cava nikua na nomu struggle, tekivu tale ga nikua na nomu vaqara yalo me lesu vua na Kalou. Vinakata mo bulabula vinaka. Au sa tukuna vei au vuniwai paralase, a cava nomu mate, qai failure. Baleta ni tiko vei au na yalo ni vaqara yalo me lesu vei Jisu. Ya na ka e fail kina na paralase. Au tamata bulabula vinaka. Au sa vakamasuti iko ena yaca i Jisu. This is very urgent. Baleta au sa lako tiko mai meu mai study, e kaya vei au na Kalou, sega. Taura mada na lesoni ni vakalesu yalo. Baleta Lelevu au na vakayarayarataki ira nikua na nodra vakalougatataki e tiko kei na vakalesui na yalo ki vua na Kalou. Sega ni noda responsibility mo kauti ira mai vei Jisu. No. It is not our responsibility to bring all people to Christ, but bring Christ to the people. Kauti Karisito ga vei ira na tamata. Ko sa tiko kauti ira mai, kua ni ko so me saga me ra lako sara mai valenilotu, qai vakaraitaka iko sa mission. No, no. Kauti Jisu ga vei ira. Me ra kilai Jisu. Ena qai cakacakataki koya mo koya na nona lako mai valenilotu. Nikua, au kila ni na levu na blessing ena cakava kina na noqu bula na Kalou. Baleta levu mai Kadavu vakalesuya na yalodra vua na Kalou. Bogi ni Vakaraubuka, dua na iwase levu ni yalo era lesu vei Jisu. Siga Vakarauwai na bogi, dua na levu na lesu ni yalo vei Jisu. Ira ga sotavi au ena veivanua, sa vakalesui ira ki vua na Kalou. Levu na kavoro ni matavuvale a vakavinakataka o Jisu. Baleta au tukuni Jisu vei ira. Sega ni rawa ni o na vakalecalecava na ka a buli iko mai kina na Kalou. The Great Commission, tukuna o koya, koya mo dou qai lako vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. The church is a training ground for battle against the forces of evil, not just refuge from the storm, or refuge from the storm of life. Na valenilotu e sega ni vanua me da lai vakaruru ga kina. Dua na cava dredre na valenilotu, na vanua e vinakata na Kalou me ra lesu kina na yalo ki vei Jisu, me ra lako vua na Kalou. Vakalesu yalo, dua na ka bibi ya me da vakalesui tiko na yalo vua na Kalou. Sa vakarau cava? The church is a training ground for battle against the forces of evil. Training ground ga. Sega ni vanua me ra lai vakaruru tu kina o ira na leqa. Tamata trainitaki me kauta na itukutuku vinaka. Vakalomana vakavinaka na Kalou. Kakua ga ni o rebuke-taka na butobuto ni tiko ga vei iko na rarama. You are the light of the world. So sa oca ga na cemuri buto. Levu na kena veimataqali cemuri buto sa lako tu qo. Jericho March. Kena veimataqali. Vaka me ra raica mai na tamata me rairai lewe cecere tu na ka o vakacakava tu. E ga. Onotaka ga na cina. Kakua ni o cemuria na buto. Onotaka ga na cina, ena cemuria na buto. Tukuna tiko na iVola Tabu, ni cilava na butobuto na rarama, na butobuto ena sega ni kunea. When the light shines into darkness, the darkness cannot comprehend it. Na vosa qo na comprehend it, ni sa lako yani na rarama, sega ni dua tale na vanua e tatakubi kina na buto me rawa ni rau veicoqacoqa. Sa yali ga. E o iko na rarama kei vuravura. Ko na vakalusi gauna ena cemuri buto. Vaqara ga na rarama, toso. A vakarau cava na lesoni qo? Au kila ni Kalou e kacivi keda mai me da vakalesu yalo. How to lead someone to the Lord. Liutaka e dua ki vua na Kalou. Setaki Jisu ki vua na Kalou. Au cici sobu tiko na keitou lai reguregu i Ba na siga Vukelulu. Oti ya, au sa lako mai, mai moce na Mekiwa i Nadi. Mataka lailai au sa lako. Cici yani lelevu ra ke tataro tu, au sega ni via kele. Au yaco yani na Botini, tataro tu e dua na cauravou. Au sa cici pasitaki koya na vica, 20 beka na mita. Sa qai vosa na Turaga vei au, vavodoka na cauravou ya. Kele o yau, wavoki tale. Lako yani lai kele yasana, vodo. Dabe toka ga i muri o koya, koya sega ni kilai au. Au kila tiko ni sega ni kilai au baleta ni na gauna keirau veitalanoa tiko kina, sega vakadua ni cavuta mai o koya na italatala. Au sa mani lako tiko ga. A tekivu sara meu wasei Jisu. Wasei Jisu, lako tiko na veiwasei qoka. Au raica kina iloilo, au raica ni sa tekivu gusu wainimata o koya. A qai tukuna mai o koya na italatala, au tiko mai Australia. Au vakamatavuvale, dua ga na luvequ. Dua na ka levu na ka e vaka e solia tu vei au na noqu cakacaka. Au vakila tiko e yaloqu ni dua na ka e yali tiko. Na gauna o ni sa veiwasei tiko kina oqo, au sa qai kila na cava au mai cakava e Viti. Au sa marautaka sara ga na itukutuku ni tukuna tiko. Sa na tekivu sara ga nikua meu sa na lako vata kei Jisu. Kele o yau, dua neirau masu ni vakatutusa, au tukuna vei koya, na Kalou ena qai lai laveti iko cake sara. Ni o sa tekivu oqo mo qarava na Kalou. Lako ga nikua drau veitalanoa vakaveiwatini. Tekivu sara ga nikua me sa dua na nomudou gauna vata kei na Kalou ena loma ni matavuvale, na yakavi kei na mataka lailai. Biuti koya sara vakadua ena loma ni taoni Suva. Na mataka lailai, baleta au dodonu meu vodo waqa vata i Vunivola Levu. Au sa mani tukuni yani vei au na bogi ni Siga Lotulevu. Sa dua na noqu dabedabe ena waqavuka. Meu na vuka na mataka na ni Vakaraubuka. Oti noqu masumasu na 4 na mataka lailai, au sa cici mai meu rawa ni taimitaka mai na waqavuka. Cici tiko mai ya, mai yaco mai vei McDonald's me dua vei au na bilo ti. Au sa raica niu sa kauta totolo mai, ni kacivaki mai na naba, au sa lai kauta mai, mai dabe, au masu. Au raica ni sa cawiri tiko dua na gone yalewa, via vosa, mani sidrawa. Au sa mani tekivu na yau na veitalanoa. Yalewa, God bless you. Vakacava, dua na leqa? Sa tasova sara ga i kea na wainimata. Mai, mai. O yau dodonu meu vodo na waqa. Qai vasauri. Mani dua noqu idabedabe na waqavuka. Au kila ni sega ni baleta noqu lako i Kadavu na waqavuka. Baleti iko. Daru mai sota nikua. Sa tasova ga na wainimata. Ni qai talanoataka o koya na nona dredre. Sa bau dredre vakadomobula sara ga. Vakayago. Au sa qai kaya vei koya, yalewa, kila ni nodaru masu ga nikua, ni solia na nomu bula vei Jisu, nikua tale ga sa na sotavi iko na Turaga. Keirau masu, solia na nona bula, au masulaki koya. Se tiko ga mai Kadavu na yakavi, sa qiri yani na gone yalewa oqo, sa walia kece vakadua na Kalou na nona leqa. Dua na ka na noqu marau. Dua na ka na noqu marau. Ni sa veisotavi na Kalou na nona bula. Ia au kila tiko ni dua na vanua qoka ena dua kina na refund ena biuta na Kalou ki na noqu bula. Baleta niu a ligana me vakalesui. Na gone yalewa ya sa tiko sara ga o koya na ivakatagedegede me commit suicide. E takoso na Kalou. Au vakavinavinakataki Jisu kina. Veika e cakava, rawa ni vakayagataka tiko noqu bula. Na Kalou na vakayagataka tale ga nomu bula. But you have to make a quality decision this afternoon. Au kila ni gauna o vakatavuvuli tiko yani kina, na Yalo Tabu ni Kalou sa yavala tiko e yalomu. A tukuna tiko vei iko, iko dina kacivi mai. Vei kemuni na lelevu ni tiko nikua, na Kalou sa vakayagataki iko oti. O sa vakila tale ga na cava na blessing kei na katuba e doladola vei iko na Kalou. E sa tekivu me mai wele na nomu bula. Sega ni baleta ni o turaga, marama ca, na sign ga ni nona lesu mai o Jisu, na batabata ni loloma. O sa mai tiko i kea, ia na God loves you. Ena ka e talai au mai kina nikua, meu mai tukuna vei iko. Tiko na nomu assignment. Baleta na nona matanitu na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Au na sega ni vakacalakataka na yau oqo. Baleta au kila na Kalou e kacivi iko. So na marama, you going through battles of life. Yavavala ni vuvale. Sa tu na duidui, a sega ni macala. Wali vakacava. Baleta ga ni o sega ni o cakava na ka e kacivi iko kina na Kalou. So vakila na bula dravudravua. Gauna o tara kina dua na ilavo levu, yali vakasauri. Baleta ni o sega ni cakava na assignment kacivi iko mai kina na Kalou ena vuravura qoka. So vakatataro tiko na cava beka au rawa ni cakava. Nanuma tiko mo lako i valagi. Ke o lako i valagi, se o lako sara na vula, na sega ni o na donumaka vakadua na vinaka, vakavo mo vakaio ga. Loma ni bai ni nona butobuto o Aisea, tukuna o koya, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Bula vata kei ira tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Qai rogoca o koya na kaci, tukuna o koya, au qo, ni talai au. Sa tekivu sara ga me sovaraka na Kalou na veika vivinaka vei Aisea. Na itukutuku qoka au a sega ni vakavakarau mai kina. Na Kalou ga sa tukuna vei au na ka era calata tiko kina Na katuba au dolava, na ka e tatasogosogo kina na veika vivinaka. Baleta o ira a buli mai me ra mai dewadewa ni nodra bula na tamata, nodra vakabulai me ra lesu mai vei au. Ni laga na sere qo ka, au na veisureti. Baleta au sa raica tu qo na iserau ni Kalou. Ni mataka ga sa na tekivu na Kalou kei na nomu bula. Lako mai. Mai cabora lesu tale na nomu bula vua na Kalou. Laga dua na sere worship team. Kalou sega ni kauti iko mai vakacalaka. Oh, to be his hands extended. Nikua sa na sova kina na katuba ni vakaloloma. Reaching out. Nikua, God is a God of restoration. God will restore back to you what the devil stolen from your life. Let me Say yes to the calling. Let me touch Jesus. Lako mai vei Jisu. Vakayagataka na nomu bula. So that others may know and be blessed. Meu liga, meu liga ni Turaga. Lako mai vei Jisu, lako mai. Se o lewe ni lotu qo, se sega, na Kalou e vakayarayarataki iko mai. Udolu na yalo era waraki iko tiko. Vica vata na udolu na yalo sa kauta i eli o Setani baleta na nomu sega ni vakaio. Kalou na vakalesuya kece tale mai na veika vivinaka sa yali. God is a God of restoration. Nomu matavuvale, qo na yabaki ni nomu tuku ni yalo. Nomu cavukalawa mai nikua, o sa vakaio vua na Kalou me dolavi lomalagi, me sa cakava na ka vivinaka o dau tagica tu vua. Kakua ni wele, eda tamata kacivi kece. Eda vakalesuya na yalo vei Jisu. Kakua ni o beitaki iko. We are all sinners and we are running short of the glory of God. But today is a new day. Yesterday is gone. Today is a new day. It's a history. Yesterday is history. Na ka kece o vakacalakataka sa history. Ia daru marau ni daru se bula tiko. Sa vosa tale vei kedaru na Kalou. Laga tale e dua na sere ni bera niu masu. Naka Jisu. Noqu Kalou, au sa soro. O na cava duri tu kina? Sa raica iko, laveta cake na ligamu vei Jisu. Use me, vakayagataki au. Vinaka Turaga, vinaka. Au raica na iserau ni Kalou. Sa tekivu me serauni iko. Ena yakavi, your life will never be the same again. God will totally change your life tonight. He will open the door. No one will shut. Turaga, noqu gadreva meu vuabale. Ka vuataka na nomuni vosa, Jisu. Au gadreva na nomuni serau. Vakadua tale mai, vakadua tale mai. Sega tale ga ni dua. Ena sega ni lesu na Kalou. Noqu gadreva meu Keimami kila ni o ni vosa dina vei keimami. Keimami dau weletaka na neimami bula ni o ni kacivi keimami dina tiko. Ka keimami sega ni vakayagataki keimami ena neimami sa kauwai tu ga ena ka e vuravura oqo. Ni o ni sa dolava na matai keimami edaidai me keimami raica ni sa voleka dina na siga ni nomuni lesu mai. Udolu na yalo e Viti era sa lesu, era lako tiko i eli. Baleta ni keimami sega ni cavu-kalawa me keimami tukuna. Ni a kaya me na tukuni vakacava kevaka e sega ni dua e lako. Nikua Turaga keimami sa vakaio me keimami lako, me keimami tukuni kemuni. Turaga, au sa raica na lomalagi tadola. Sega ni dua vei ira na lako mai vei kemuni edaidai sega ni na qai tukuni yalo. Era na tukuni yalotaka kece na ka lelevu ni sa na cakava. Nodra sa vakaio me ra vakalesuya na yalo vei kemuni. Ni valuta na nodra ivalu sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola sa nodra nomuni vakacegu. Era sa na raici kemuni ena veisiga baleta ni a kaya, mo dou kila niu na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ni nomudou bula, yacova na ivakataotioti kei vuravura. Solia vei ira na yalo e tiko vei kemuni. Ni vakamalumalumutaki kemuni, ni kauta vei kemuni na itovo ni tamata dauveiqaravi. Ni sa talairawarawa ni mate, ni mate ena kauveilatai, e solia kina vei kemuni na Tamamuni e dua na yaca me uasivia na yaca kece ga e kilai rawa. Na yacamuni Jisu me tekiduru kina na duru kece ga. Vakatusa na yame kece ga ni o ni Turaga duadua Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, nodra ilakolako na luvemuni ena vaqara yalo, ena tekiduru o Setani kei na veitevoro kece ga. Ena tekiduru na butobuto, era na cina ena vanua e buto, era na masima na vanua e sega kina na tuituina, era na kauta na bula na vanua e tu kina na mate. O ni na vakalevutaka Turaga na nomuni veitokoni ki na nodra bula, nodra vanua ni cakacaka, nodra kawa kei na nodra veimataka, nodra ivurevure ni bula, me ra kila Turaga ni sau levu na kena vakalesuya e dua na yalo ki vei kemuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale. Na mataka edaidai sa tekivu sara na vakalesu yalo ki vei Jisu. Dua na kaukauwa e tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina ira sa vakabauta. Ni o sega ni o madua, e release-taka vei iko na Kalou e dua na mataqali kaukauwa. Vakalougatataki iko kina. Au kila ni sa na rauti keda beka ga oya. Au na qai vunau ga vei keda ni sa cava na veitabaki. Tu na ilesoni au vakavakarau mai kina. Ia na Kalou dina ga, noda Kalou e kila koya na cava me noda ena yakavi edaidai. Laga vei keda na sere. Au sa solia tiko na gauna oqo vei iratou na dau ni veiqaravi. Au na cakacaka tiko ga, yacova ga na lesu mai. Sega ni dua na ka ena taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Au na cakacaka tiko ga ki vei Jisu. Au na cakacaka. Au na cakacaka tiko ga, yacova ga na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Au na cakacaka tiko ga ki vei Jisu. Au na yalodina. Au na yalodina tiko ga, yacova ga na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. Yalodina. Au na yalodina tiko ga ki vei Jisu. Au na yalodina. Au na yalodina tiko ga, yacova ga na lesu mai. Sega ni dua na ka me na taravi au. Na mataqu sa raica tu na isala vakatui. tiko ga ki vei Jisu. Io, solia, solia. Solia, solia vei au, ulunivanua toso mai vei au. Ko na talaraki, dravuraki, mo drau, mo drau vukitaka li. Na noqu Kalou e rawata, ka se vakatulewa tu ga. Ulunivanua mo na toso, toso ga. Solia, solia. Solia, solia vei au, ulunivanua toso mai vei au. Ko na talaraki, dravuraki, mo drau, mo drau vukitaka li. Na noqu Kalou e rawata, ka se vakatulewa tu ga. Ulunivanua mo na toso, toso ga. Solia, solia. Solia, solia vei au, ulunivanua toso mai vei au. Ko na talaraki, dravuraki, mo drau, mo drau vukitaka li. Na noqu Kalou e rawata, ka se vakatulewa tu ga. Ulunivanua mo na toso, toso ga. Ulunivanua. Ulunivanua mo na toso, toso ga. Ulunivanua. Ulunivanua mo na toso, toso ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Dou vakavinavinaka tiko vua na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Duavata tiko na nona qaqa ni sere. Solia na ulunivanua, na ulunivanua ena toso ena gauna vinaka oqo. Dou vakasausautaka tale vakadua na noda Kalou. Vakabula tale tiko vakadua ki na muaira ni noda vanua, na veiwasewase vakayadudua, na veiliutaki ena gauna vinaka oqo. Talei ni da mai sota, da mai sota ena mata ni Kalou. Talei ni da vakila, rogo tiko na vosa ni Kalou, baleta ni tiko na kauwai mai na itutu vakaturaga mai lomalagi. Kauwaitaka tiko na noda bula, kauwaitaka tiko na noda dui matavuvale, kauwaitaka tale tiko ga na noda isoqosoqo lotu, ka da vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na Kalou, koya e vakavuna na ka kece ga. Yakavi ni siga nikua, me vaka da sa rogoca tiko mai vua na lumuti ni Kalou, turaga na qase levu, ena tikitiki ni tuvatuva na nodra mai tabaki tiko na ilumuti ni Kalou. Sa vakarautaki tu, era se vakarautaki tu mai ni bera ni ra kunekunetaki ena kete, qai mai vakadinataki ga ena yakavi ni siga vinaka nikua, me tomani na cakacaka, me vakaraitaki tiko e vuravura ni se bula tiko na Kalou, Kalou i Eparama, Aisake, Jekope, na nomu Kalou, nodaru Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasausautaka tale vakadua na Kalou, da vakavinavinaka, yakavi tiko ni qaqa vei keda, ni da vakanamata yani ki na gauna ni noda veitabaki ena gauna vinaka oqo. Sa na vakarautaki sara na nodra cabe tiko mai na ilumuti qaqa ni Kalou, ira e vakarautaki ira tu na Kalou me ra mai tabaki ena yakavi ni siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko kina ena gauna vinaka oqo. Sa na taura sara tiko na gauna vinaka oqo meu kaciva tiko nodra bula na ilumuti ni Kalou, era sa vakavakarau tiko. Tai tiko vei keda, au sureta tiko na nona bula na ilumuti ni Kalou, qase Amani Tagi. Sa kerea mo ni sa gole cake tiko mai, tikina vakarautaki mo ni mai tu cake kina ena gauna vinaka oqo. Eloni Tuisabeto, Jone Waisele, Manueli Tabunasiga, Viliame Serukalou, Ratu Tevita Uluilakeba, Semisi Caucau, Kolinio Nagataiwai, Maikeli Tuitoga, Kini Viliame Aca, Moriti Nadilo. Kerea mo ni qai taura mai na laini muri, Moriti. Aisea Cava, Peni Ratumaibuli, Eparama Sadreu, Josefa Caqusau, Waisea Ratu, Koroi Waqa, Nacewa Vasuitaukei, Manasa Waqabaca, Simeli Qoro, Peniasi Mataitini. Petaia Lewanavanua. Napolioni Likuveiqali. Varinava Rokoseba. Moritekei Virilati. Viliame Lomani. Sireli Vakuruivalu. Sailasa Musudroka. Akuila Vata. Luke Ernavula. Isaia Vutala. Simione Bakani. Ponipate Turuva. Sairusi Bukarau. Semi Maku Lebaivalu. Joseva Nayato. Toni Lalevu. Jone Mara. Samisoni Kaniwi. Mosese Sukanatora. Jone Naivola. Kalione Nasoko. Aisake Ratusivo Saviri. Jotama Nailumu. Joseva Baleiwai. Ifereimi Nasiko. Isaia Namoto. Atunaisa Domonibitu. Ratu Lino Rotumaisala Kuruvakadua. Sisa Kalokalo Sadrata. Esava Leweni. Esakaia Kalounira. Manoa Seru. Seremaia Labaibure. Aseri Rebeka. Inoke Davui. Peniasi Nasici. Sekove Kalina. Emosi Ugavule. Sa ratou mai duri tu na ilumuti ni Kalou ena vuku ni veikacivi ni Kalou kei na nodratou bula, ka da vakanamata yani ki na gauna bibi, gauna me ratou na tabaki kina ena gauna vinaka oqo. Sa sureta sara tiko na ilumuti ni Kalou, turaga na qase levu, sa mai taura tiko na ituvatuva vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Kerea me da cuva sobu ena masu. Keimami sa mai tu ena matamuni na Kalou ena mataka edaidai, me vakavatukanataki ga kina na ka oni sa tuvalaka oti tu na Kalou. Keimami kila ni oni Kalou ga ni nomuni vosa. Ni a kaya Turaga vei Joni me vola ni sega ni dua na ka e caka oni sa sega ni cakava na Kalou. Qo e dua na ituvatuva keimami mai vakavatukanataka ga kina na vuravura vakayago. Ia oni sa tuvalaka oti tu mai ni bera ni buli na vuravura. Me ra mai tabaki na nomuni tamata. Kaya nomuni tamata o Paula vei Timoci, kakua ni weletaka na isolisoli ni Kalou ka tu vei iko, o rawata mai na nodra veitabaki na qase. Keimami kila ena vuqa na isolisoli ena soli vei ira na nomuni lumuti. Ni oti na veitabaki oqoka, me ra vakadinadinataka na nomuni kaukauwa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Sa sureti iratou na italatala qase me ratou na wilika tiko vei keda na noda lesoni. Vei kemuni dou na italatala, dou na vakarau tabaki tiko nikua, dou rogoca vakavinaka na veimala ni vosa e lutu mai na nona vosa na Kalou na lesoni ena wiliki tiko vei keda na yakavi edaidai. Na matai tiko ga noda lesoni, vuli tiko ga mai na Maciu na kena wase 28, mai na ika16 ni tikina kei na ika20 ni tikina. Kaya vaqo na iVola Tabu: A sa lako ki Kalili ko ira na tisaipeli e lewe 11, ki na ulunivanua, ka tukuna vei Jisu. Ia ni sa raici koya, era sa vakarokoroko vua. ia sa sega ni vakadinata ko ira eso. A sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, Sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. O koya mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakavulici ira me ra vakabauta na ka kece au sa vosa kina vei kemudou. Ka mo dou kila ni na tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga, ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni. Karua ni noda lesoni ena Cakacaka wase 1, veivola mai na 6 ki na 7. Ni ra sa qai soqoni vata, era sa tarogi koya ka kaya, Kemuni Turaga, ko ni na vakayacori ira na Isireli me ra matanitu tale ena gauna oqo se segai? A sa kaya vei ira ko koya, Sa sega ni nomudou mo dou kila na kena gauna kei na kena yabaki, se lewa duadua ga kina ko Tamaqu. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai tukuni au mai Jerusalemi kei Judia taucoko, kei Samaria ka yacova na iyala kei vuravura. Katolu ni noda lesoni, na nodra Cakacaka na Apositolo, kena wase 20. Ena tikina 23, yacova ni sa ulu oti na tikina 26. Oqo ga ni sa vakatakila vei au na Yalo Tabu ena veikoro kece ga ka kaya, Sa waraki au na ivesu kei na rawa. Ia kau sa sega sara ni nanuma na noqu bula me ka talei vei au, ka mai vakaotia ga na noqu cakacaka kei na itavi a solia mai vei au na Turaga ko Jisu, me vakatakila na itukutuku vinaka ni loloma ni Kalou. Ka raica, au sa kila dou sa sega ni raica tale na mataqu. Oi kemudou kece ga au sa lako voli na kemudou maliwa, ka vunautaka na matanitu. O koya ga kau sa vakadinadina kina vei kemudou ena siga oqo, niu sa sega ni cala ena vukuna e dua sara tu. Na ikavakasaka ni noda lesoni sa tiko ga mai na Aisea na kena wase 6. E wili tiko mai vei keda na tikina e 6 ki na tikina e 8. Vaqo na kena rorogo. Sa qai vuka mai vei au e dua vei ira na serafimi, a sa taura na ligana na qilaiso sa waqa tu. Sa kauta ena saga ni buka mai na icabocabo ni sogo. A sa tara kina na gusuqu ka kaya, Raica, sa tau oqo ena tebe ni gusumu, a sa takali na nomu cakacala, ka sa bokoci na nomu ivalavala ca. Au a qai rogoca na domo ni Turaga, ni sa kaya, Ko cei meu tala? Ko cei ena lako ena vukui keitou? Au a qai kaya, Ko i au oqo, mo ni talai au. Kalima ni lesoni, Jeremaia na kena wase 1, 4 ki na 10. Sa qai yaco vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ni o bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ni bera ni o sucu mai, kau sa vakatobo iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. O qai kaya, Isa noqu Turaga Jiova, raica, kau sa sega ni kila vosa, niu sa gone ga ko i au. Ia sa kaya vei au ko Jiova, Mo kakua ni kaya, Au sa gone ga ko i au, ni ko na lako vei ira kece ga kau sa tali iko kina. Ia na ka kece tale ga kau sa vakarota vei iko, ko na tukuna. Mo kakua ni rerevaka na matadra, niu sa tiko vata kei iko ko i au, meu vakabulai iko. Sa kaya ko Jiova. A sa dodoka mai na ligana ko Jiova, ka tara na gusuqu, ka sa kaya vei au ko Jiova, Raica, kau sa toca na noqu vosa ki na gusumu. Raica, kau sa lesi iko ena siga oqo ki na veivanua kei na veimatanitu, mo cavuta laivi, ka basuka, ka vakarusa, ka talaraka, ka tara, ka tea. Ciqoma vakalougatataka na Kalou na vosa, rogo tiko vei keda na yakavi nikua. Vinaka vakalevu vei kemudou na italatala qase. Vei kemudou na italatala dou sa na vakarau tabaki edaidai. Dou sa rogoca oti na veivosa ni Kalou sa wiliki vei kemudou edaidai. E rokovi ka dokai na itavi bibi sa kacivi kemudou kina na Kalou. E vakabulai kemudou mai, ka digitaki kemudou mai na nomudou, mai na nona, mo dou nona italai ki na veimatatamata, veimatanitu kece ga, me ra saumaki mai na butobuto ki na nona rarama e veivakurabuitaki. O koya gona au sa vakamasuti kemudou kina, mo dou okata me ka bibi ki na yalomudou na ilesilesi lagilagi dou sa kacivi kina mai vua na Kalou. Mo dou dau vakatavulici ira na ivavakoso lotu ena sala vakalou, ka me ra susugi cake vakayalo ena nona matanitu na Kalou. Me ra vaqarai na yali me ra vakabulai, ka me ra kakua ni na cudruvi ena ivalavala ca, me ra itaukei vata kei na imuri kei ira era sa yalosavasava ni ra sa vakabauta na Kalou. Mo dou yadrava na nomudou bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ka me liutaki kemudou na nona Yalo Tabu ena veigauna. Ni sa yalataka oti ko koya ni na sega ni na biuti kemudou, mo dou sinai ena ka e sinai kina na Karisito, oya na loloma kei na dina. Mo dou ia na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina, ka mo dou vakavuana ena cakacaka vakaitalatala, na cakacaka vinaka kece ga, ka me tubu cake tale ga na nomudou kila na Kalou. Me solia vei kemudou ko koya na vuku kei na kaukauwa, ka me lumuta na nomudou cakacaka vakaitalatala. Mo dou yalosavasava ka caka dodonu me vaka na italatala i Karisito, ka mo dou ivakarau ena bula vakalou ena kedra maliwa na tamata kece ga. Au sa vakamasuti kemudou mo dou sauma mai na veitaro dou sa vakarau tarogi kina nikua, ka mo dou vakaio, vakaio kina mai na vu ni yalomudou, ni dou sa kila sa nomudou yalayala tale ga ena mata ni Kalou. Dou sa vakadinata ni sa vu mai vua na Yalo Tabu na nomudou sa kacivi kei na itutu oqo mo dou qarava kina na Kalou, ka vunautaka na itukutuku ni bula kei Karisito, me tubu cake kina na nona kilai kei na nona dokai, ka me na tubu tale ga na nona matanitu vakayalo ena lomadra na tamata. Au sa vakadinata ni sa vu dina na Yalo Tabu na noqu kacivi kei na itutu dokai oqo. Dou sa vakadinata na vosa ni Kalou, ni sa ivakavuvuli sa yaga kina meda vakalougatataki kina, ka meda na rawata kina na bula tawamudu, mo na dau vakavulici ira, vakavulici ira kina na tamata ni sa liutaki kemudou na Yalo Tabu. Ka mo dou kakua ni cavuta e dua tani na ka me rawa kina na bula vakayalo, na ka ga dou sa kunea ka vakadinadinataka mai na nona vosa. Au sa vakadinata ni sa Kalou, kau sa yalataki au niu na vakatavuvulitaka na vosa vei ira na tamata, na iliutaki ni Yalo Tabu, ni sa vukei au kina na Kalou. Ni dou sa, ko na segata mo dou muria na ivakavuvuli i Jisu Karisito, ka me vakadinadinataki ena nomudou bula ena veisiga, ka me ratou vaka tale ga kina na nomudou dui lewe ni vale, mo dou ivakarau ena vosa kei na ivalavala, valavala vinaka vei ira kece ga na tamata. Au na kitaka vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. Ni ko sa kacivi ki na itavi vakaitalatala, ko na dau yadrava ka maroroya na lomavata ni Yalo Tabu ena kedra maliwa na tamata, ka dou na qaravi ira vakadodonu ka vakatulewa ena yalololoma. Au na kitaka vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. Ko na dou dau vakarau mo dou vorata ena yalodina kei na yalololoma na ivakavuvuli kece ga sa sega ni salavata kei na vosa ni Kalou. Au na kitaka vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. O na dou dau veivakauqeti ka veivakayaloqaqataki vei ira na lewe ni lotu ena bula qaqa vakayalo ena loma ni matanitu ni Kalou, me ra vakabauta me vaka e vakarautaka na Kalou me baleti ira, ka me ra yaco me ra tubu cake, me ra ucuya na Kalou ena ivalavala kei na bula e veivakalougatataki. Au na kitaka vaka kina ni sa vukei au kina na Kalou. Da cuva ena masu. Na Kalou sa sega ni yalani na nona kaukauwa. O koya sa nakita oti na veika kece oqo mai na ivakatekivu. Ena solia tale ga vei kemudou na kaukauwa kei na vuku, mo dou vakayacora rawa kina na nomudou vosa ni yalayala kece ga dou sa qai cavuta oti, ka me sa vakayagataki kemudou ko koya ena nona cakacaka savasava, ka me na tubu kina na nona matanitu, ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga ka noda iVakabula. Emeni. A mani tagi, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Na italatala Amani Tagi, me na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Amani Tagi, na Kalou ena dau tokoni iko. Na Kalou ena sala vata kei iko. Na Kalou ena valu vata kei iko. O na dua na tamata qaqa, dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Eloni Tuisabeta, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Eloni Tuisabeta, me na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Eloni Tuisabeta, na Kalou ena dau vakanamata vei iko. Ena doladolava vei iko na veikatuba e sega ni dua na tamata na sogota. Ena laveti cake mai uluna ka sega ni buina. Ena kauti iko na veiyasai vuravura. Ena lumuta na yavamu mo dua na daunivakalesu yalo, mo lesu ga vei Jisu. Emeni. Jone Wesele, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Jone Wesele, na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Jone Wesele, na Kalou ena vakalougatataka na nomu bula. Kakua ni dua e beci iko ni ko se cauravou tiko mo yaco mai vakarau ena ivalavala, ena vakabauta. Mo dua na tamata qaqa ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Manueli Tabunasiga, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Manueli Tabunasiga, me na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Manueli, na Kalou ena dau dolava na matamu vakayalo. O na raica na veiraivotu lelevu. O na dua na dauniveivakasalataki vei ira na tamata, me ra dro tani mai na buto ki na rarama, mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Viliame Serukalou, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Viliame Serukalou, me na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Viliame Serukalou, na Kalou ena dau dolava na daligamu vakayalo, mo rogoca na ka e se bera ni vakayacora na Kalou. Mo dua na dauniveivakasalataki, me ra lako tani mai kina mai na loma ni bai ni gaunisala i eli, me ra lako ena loma ni bai ni bula tawamudu. Mo dua na daunivakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ratu Tevita Uluilakeba, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ratu Tevita Uluilakeba, me na sarauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Ratu Tevita Uluilakeba, o na vakalesuya tale mai na draki sa yali e Viti, na draki ni nona lomani na Kalou, kei na draki e mai vakacerecerei kina na Kalou. Ena laveta na nomu bula. O na dua na cina ena vanua e buto. O na kauta na bula na vanua e tu kina na mate. O na kauta na vinaka na vanua e tu kina na ca. O na dua na dauniveivakasalataki vei ira na turaga, marama i Viti, me ra lesu vei Jisu. O dua na daunivakalesu yalo, me ra dau lesu ga ki vei Jisu Karisito. Semisi Caucau, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Semisi Caucau, serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dina. Na italatala Semisi Caucau, na Kalou ena wananovi iko vakamatua. Ena dolava tiko na matana vei iko ena siga kei na bogi. Ena lumuta tiko na nomu bula mo dua na tamata qaqa ena loma ni bai ni dredre, mo dua na dauniveivakasalataki, me ra na lesu na yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kolonioga Nagataiwai, sa tabaki iko edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Na italatala Kolonio Nagataiwai, na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana matau sa dua dina. Na italatala Kolonio, na Kalou ena dau yavalata na yalomu me o dau kidava na ka vou ena cakava na Kalou. O na dreta mai na udolu me ra mai rokova na Kalou ena ka e vakaraitaka vei iko. Dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Maikeli Tuitoga, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Maikeli Tuitoga, ena serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Maikeli Tuitoga, na Kalou ena vakayagataka na nomu bula. O dua na dau ni veiqaravi era na ciciva na tamata. Na yalo ni veiqaravi e solia vei iko. Na dau dolava tale ga na matamu na Kalou mo raica na lomalagi tadola ka veivakasalataki ki na veibula yadudua. Na yalo me ra dau lesu, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kini Viliame Aca, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Kini Viliame Aca, ena serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Kini Viliame Aca, na Kalou ena vakayagataka na nomu bula. Ena sega ni dua ena beci iko ni ko cauravou. O na kauta tiko na bula na vanua e tu kina na mate. Ena lumuta na gusumu na Kalou mo vunautaka na veivinakati. Ena kauti iko ki na veivanua eso mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Moriti Nadilo, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Moriti Nadilo, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Moriti Nadilo, na Kalou ena vakala na daligana kei na nomu qaqa ni masu kece ga. Na veika kece o sereka e vuravura ena sereki mai lomalagi. Ena lumuta na nomu bula na Kalou ena dua na ilumu e musulaka na ivua, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Aisea Cava, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Aisea Cava, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Aisea Cava, ena vakalougatataki iko na Kalou, na soli vei iko na bulabula vinaka, mo na vakadewataka na bula vei ira ra vakila tu na vesuki edaidai. Na veika kece e lutu mai gusumu ena vakayaco ka kina na Kalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga ki vei Jisu. Emeni. Peni Ratumaibulu, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Peni Ratumaibulu, serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dua dina. Na italatala Peni Ratumaibulu, na Kalou ena vakadinadinataka ni kacivi iko dina. O na kauta na bula na vanua e tu kina na mate. Ena kauti iko na veiyasai vuravura. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Eparama Sadreu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Eparama Sadreu, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Eparama sa dreu, me na vakalougatataka na nomu bula na Kalou mo idewadewa ni veivakalougatataki. Me na vakasinaita nomu bula na Kalou na yalo ni loloma, mo lomana na bula era yali, me ra vakalesui mai. Mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Josefa Caqusau, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Josefa Caqusau, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Josefa Caqusau, me na vakalougatataka tiko na nomu bula na Kalou. Ena laveta cake na nomu bula. Ena soli vei iko na bulabula vinaka. O na dau sereka na bula ena veivanua kece e tu kina na mate, era na vakabulai. Mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Waisea Ratu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Waisea Ratu, me seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Waisea Ratu, na Kalou ena dolava na matamu mo raica na veitabayabaki se bera ni da na yacova yani. Ena kauta mai vei iko na bula, nomu raica na raivotu vivinaka eso. Ena vakasinaiti iko ena yalo era sinai kina na parofita. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Koroi Waqa, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Koroi Waqa, seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Koroi Waqa, me na vakaukauwataki iko na Yalo Tabu ni Kalou. Ena vakasinaiti iko na ilumu ni Kalou na Yalo Tabu. O na dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Nacewa Vasu iTaukei, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Nacewa Vasu iTaukei, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Nacewa Vasu iTaukei, ena vakalougatataki iko na Kalou. Ena doladolava vei iko na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota. Ena laveti iko mo uluna, sega ni o buina. Dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Manasa Waqabaca, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Manasa Waqabaca, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, ka tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Manasa Waqabaca, na Kalou ena dolava na matamu, o na raica na veiraivotu vivinaka eso. Ena lumuta tiko na nomu bula, mo vakayarayarataka na yalo ki vei Jisu. Ena dua na tamata qaqa ena ivakataotioti ni gauna oqo ka mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Simeli Qoro, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Simeli Qoro, seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, me tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Simeli Qoro, me na vakaukauwataki iko na Kalou. Kakua ni dua e beci iko na nomu se cauravou. O na cina ena vanua e buto, kauta na bula na vanua e tu kina na mate. Dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Peniasi Mataitini, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Peniasi Mataitini, me na seruni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Peniasi, me na vakasinaiti iko na Kalou ena yalo e sinai kina o Karisito. Me sinai kina na nomu bula ena yalo ni loloma. Me kakua ni o wele ni o raica na yalo me ra lesu mai. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga ki vei Jisu. Emeni. Petaia Lewanavanua, au sa tabaki iko edaidai Na yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Petai a lewa na vanua, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Na tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Petai a lewa na vanua, na vanua cava o na lako kina, era na saravi Jisu kina. Na veivosa kece o sereka ena vuravura ena sereki mai lomalagi. Ena dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Napoleoni Likuveiqali, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Napoleoni Likuveiqali, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Napoleoni Likuveiqali, na Kalou ena doladolava vei iko na veikatuba lelevu. Na veika kece o vakanananu kina, sa na vakavatukanataka na Kalou. Na veika kece o nanuma me na saravi ena nona lomanibai na Kalou, ena saravi. Na kauti iko na veivanua, na veiyasai vuravura. Lumuta na yavamu, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Varinava Rokoseba, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Varinava Rokoseba, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Varinava Rokoseba, na Kalou ena laveta cake na nomu bula ka na vakalougatataki iko mo idewadewa ni veivakalougatataki. Ena vakabalavutaka nomu bula. Era na lesu vei Jisu na veimatatamata, na dui kaikai, o na lakova na veivanua ena veiyasai vuravura mo dua na dau ni vakalesu yalo me lesu ga vei Jisu. Emeni. Mori Tikei Virilati, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Mori Tikei Virilati, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Mori Tikei Virilati, na Kalou ena dau vakasinaiti iko ena ka e sinai kina na Kalou. Na veika dredre ena vakayagataka kina na Kalou na nomu bula me na vakarawarawataki. Na vanua sa dau tao tu kina na tamata, na Kalou ena vakayagataka nomu bula mo idewadewa ni Kalou, na kena dolavi na katuba. Sega ni dua na tamata na sogota, o na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Viliame Lomani, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Viliame Lomani, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Viliame Lomani, na Kalou ena vakalougatataki iko. Na Kalou ena vakasinaiti iko ena nona kaukauwa vakalou mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sireli Vakuruivalu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sireli Vakuruivalu, me na seroni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Sireli Vakuruivalu, na Kalou ena vakasinaiti iko ena veika vivinaka kece ga. Na Kalou sa raica tiko na yalomu, ni tiko e yalomu na ka e tiko ena yalo ni Kalou. O dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sailasa Musudroka, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sailasa Musudroka, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Musudroka, me na vakaukauwataki iko na Kalou ena nona kaukauwa ga vakalou. Na veika e dau diva tu na yalomu me vakayagataki iko kina na Turaga, ena sivita na ka ena cakava na ka na Yalo Tabu ki na nomu bula. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Akuila Vata, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Akuila Vata, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Akuila, Levu na raivotu ena vakasinaiti tiko kina na Kalou. Na raivotu ya o na vakasalataki ira kina na tamata me ra dro vakatotolo vei Jisu ni sa voleka na nona lesu mai. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Luke era na vula, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Luke era na vula, na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Luke era na vula, na vakaukauwataki iko na Kalou na Yalo Tabu. Ceguvi iko na nona kaukauwa vakalou. Vakasinaiti iko na ka e sinai kina o koya. Me dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Isaia Vutala, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Isaia Vutala, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Isaia, na Kalou ena vakasinaiti iko ena veiraivotu vivinaka. Ena lumuta tiko na nomu bula ena nona kaukauwa. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Simione Bakani, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Simione Bakani, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Simione Bakani, na Kalou ena laveta cake na nomu bula. Na Kalou ena kauti iko na veiyasai vuravura. Ena doladolava vei iko na veikatuba, na vanua era sega ni yacova na wekamu, o na yacova. Baleta ni sa lumuta tiko na yavamu na Kalou. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ponipate Turuvau, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ponipate Turuvau, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Ponipate Turuvau, na Kalou ena vakavinavinakataki iko ena bula ni nomu toso. E raica tiko na Kalou na yalomu, ni tiko e yalomu na yalo e tiko vei Jisu Karisito. Ena vakasinaiti iko ena nona kaukauwa. Ena vakasukai mai ki na vanua sa yali tu na bula e vakaibalebale. Nona veivakayagataki na Kalou mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sairosi Bukarau. Sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sairosi Bukarau, serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Sairosi Bukarau, na Kalou ena dau rogoca na nomu qaqa ni masu. Na ka o na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Ke o sa sereka na bula, ena veivakabulai na Kalou. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Semi Maku Lebaivalu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Semi Maku Lebaivalu, na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Semi, na Kalou ena vakasinaiti iko ena veika vivinaka kece ga. Na nomu ilakolako na lako mai na qaqa ki na qaqa, mai na vinaka ki na vinaka. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Josefa Nayato, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Josefa Nayato, na serau iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Josefa Nayato, na Kalou ena vakasinaiti iko ena nona kaukauwa. Ena vakasinaiti iko tale ga ena loloma. Ena kauti iko na veivanua eso mo vakadinadinataka kina na mana ni yaca i Jisu. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Toni Lalevu, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Toni Lalevu, mai na Seroni iko na mata loma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Toni, na Kalou ena vakasinaiti iko ena veika vivinaka kece ga. Na veika e sega tu ni ra rawata na tamata, ni o basika, na ka o na sereka ena vakaio kina na Kalou mai lomalagi. Mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Jone Mara, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Jone Mara, mai na Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Jone Mara, na vakalougatataka na nomu bula na Kalou mo idewadewa ni veivakalougatataki. Lumuti iko na Kalou ena dua na lumu vou, me na vakasinaiti iko ena yalo ni loloma. Mo lomana na yalo, me ra lesu na yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Saimoni Kanivi. Saimoni Kanivi. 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 Saimoni Kanivi, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Saimoni Kanivi, mai na Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Saimoni, ena udolu vakaudolu na yalo era na cici mai vei Jisu, ni ra na raica na nona kaukauwa na Kalou ki na nomu bula. Era na domona na nona lomanibai na Kalou, ni sa vakayagataki iko o koya mo dua na dau ni vakalesu yalo, era lesu ga vei Jisu. Emeni. Mosese Suka na Toka. Mosese Mosese Suka na Tora, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Mosese Suka na Tora, Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka me na tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Mosese, na Kalou ena vakasinaiti iko ena yalo ni loloma, na yalo malumalumu, na yalo e vakarokorokotaki kina na Kalou. Mo kauta e dua na iwasewase ni tamata mai na loma ni bai ni buto ki na rarama, mai na loma ni bai ni druka ki na qaqa, mo dua na dau ni vakalesu yalo, me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Jone Naivola. Jone Naivola. Jone Naivola, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Jone Naivola, mai na Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Jone Naivola, Kalou ena vakasinaiti iko tiko ena draki e vakilai mai lomalagi. O na dua na dau ni veivakasalataki. O na dua na dau ni veivueti ena kaukauwa ni Kalou. O dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kalioni Nasoko, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Kalioni Nasoko, ena Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Kakua ni dua e beci iko Kalioni ni sa cauravou tiko. O na dua na lumuti qaqa ni Kalou. O na dua na tamata vakasinaiti ena nona kaukauwa. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Aisake Ratusivo Saviri, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Aisake Ratusivo Saviri, ena Seroni iko na mata loloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na yacamu Aisake ena vakarokorokotaki kina na Kalou. Baleta na Kalou ena lumuta na yacamu ena yaca me rokovi kina o Jisu Karisito. O na lako mai na qaqa ki na qaqa, mo dua na dau ni vakalesu yalo me lesu ga vei Jisu. Emeni. Jotame Nailumi. Jotame Nailumi. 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 Jotame Nailumi, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Jotame Nailumi, mai na Seroni iko na mata loloma i Jiova, A ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Jotame Nailumi, me na vakaukauwataki iko na Kalou ena nona kaukauwa vinaka kece ga. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Josefa Baleiwai, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Josefa Baleiwai, ena sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Josefa, ena levu dina na dredre o na curuma, ia na vakadruka iko, na vakadruka kece na dredre ya na Kalou. Ena laveti iko cake mo uluna, sega ni o buina. Dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ifereimi Nasiko, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ifereimi Nasiko, na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Ifereimi, Kalou ena vakakaukauwataki iko me vaka e dua na tamata e lomana na Kalou. Ena kauti iko ena veivanua vivinaka mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Isaia Namoto, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Isaia Namoto, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala, na Kalou ena dau sala vata kei iko, vakasinaiti iko, lumuti iko, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Atunaisa Domonebitu, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Atunaisa Domonebitu, me sereni iko na Kalou ena nona loloma. Ena vakalevutaka na nomu veigauna vivinaka. Ena vakamatuataka nomu bula mo dua na cina ena vanua e butoka, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ratu Lino Rotuimasala, Kuruvakadua. Ratu Lino Rotuimasala, Kuruvakadua. Ratu Lino Rotuimasala, Kuruvakadua. Sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Ratu Lino Rotuimasala, Kuruvakadua, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Ratu Lino, na Kalou ena sega ni na laivi iko ena dua na gauna. O na sega tale ga ni lako tu vakaluveniyali. Ni sa o toso, ena toso vata kei iko na Kalou mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Sisa Kalokalo Sadrata, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Sisa Kalokalo Sadrata, na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Sisa, ena vakaukauwataki iko na Kalou ena nona kaukauwa vuni kece ga. Ena vakasinaiti iko ena nona loloma. Mo lomana vakalevu na yalo, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Esava Leweni, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Esava Leweni, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Esava Leweni, me na vakasinaiti iko ena nona loloma na Kalou. Me na vakalevutaka vei iko na bula vinaka kei na bula balavu. O na lako mai na qaqa ki na qaqa mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Esekaia Kalounira, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Esekaia Kalounira, me na sereni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala, na Kalou ena sega vakadua ni na laivi iko mo lako tu vakaluveniyali. Ena vakasinaiti iko ena nona kaukauwa vuni, kaukauwa vakalou, me na musulaki na ivua e vesuki ira tu na tamata, Mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Amen. Manoa Seru, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Manoa Seru, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Manoa Seru, me na vakaukauwataki iko tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Me na ubi iko tiko na dra i Jisu. O na lakova na veivanua, na veiyasai vuravura. O dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Seremaia Labaibure, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Seremaia Labaibure. Na Kalou ena vakasinaiti iko ka vakadinadinataka ni bera ni buli iko, koya sa kilai iko. Ni bera ni o kunekunetaki, koya sa vakatabui iko. O na dua na parofita qaqa. O na dua na dau ni vakalesu yalo me ra na lesu ga vei Jisu. Emeni. Aseri Rabeka, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Aseri Rabeka, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Aseri Rabeka, sa na qai lumuta ga vakavinaka na yavamu na Kalou. Mo dua na dau ni kauta na kena itukutuku vinaka, na kosipeli i Jisu Karisito. Ena kauta kina na yavamu na veivanua kece ga. O na lakova na veivanua, na veitabatamata, na veiyasai vuravura. Mo dua na dau ni vakalesu yalo me lesu ga vei Jisu. Emeni. Naka. Inoke Davui, sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Inoke Davui, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Inoke Davui, na Kalou ena dolava na lomalagi. Na Kalou ena doladolava na veikatuba. Na Kalou ena kauti iko ki na dua na vanua cecere, o na siviti ira kece na wekamu. Baleta ni o digitaka mo nona lumuti na Kalou. O na lakova na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. O na dua na tamata qaqa ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Nasivi. Peniasi Nasivi, au sa tabaki iko edaidai. Yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Peniasi Nasivi, serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu ka tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Peniasi Nasivi, na Kalou ena vakarokorokotaki na nomu bula. Era na raici iko, ena vakarokorokotaka na Kalou. Baleta ni na vakasinaiti iko na Kalou ena dua na ilumu. Na lumu ena vakaukauwataki iko ka musulaka na veimataqali ivua kece ga. O dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Kalina. Sekove Kalina, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Na italatala Sekove Kalina, ena serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Sekove Kalina, na Kalou ena sega ni na weletaki iko. Ena sega tale ga ni na guilecavi iko. Ena sega ni laivi iko mo lako tu vakaluveniyali. Na vanua kece o lako kina, na lako vata kei iko na Kalou, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Emosi Ugavule, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Na italatala Emosi Ugavule, me na serauni iko na mataloloma i Jiova, ceguvi iko na nona Yalo Tabu, tokoni iko na ligana imatau sa dodina. Na italatala Emosi, na Kalou ena dau dolava tiko na matamu vakayalo. Na vakasinaiti iko na vuku kei na yalomatua. O na idewadewa ni bula na vanua tu kina na mate, mo dua na dau ni vakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ganikeli. Malakai Ganikeli, au sa tabaki iko edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. na italatala Malakai Ganikeli, na serau iko na mataloloma i Jiova, ciqomi iko na nona Yalo Tabu. Tokoni iko na ligana imatau sa dau dina. Na italatala Malakai, na Kalou ena dau vakaraitaka vei iko na raivotu vivinaka kece ga. Kalou ena laveta cake nomu bula mo dua na nona tamata qaqa. Ena sega ni weletaki iko se biuti iko mo dua na daunivakalesu yalo me ra lesu ga vei Jisu. Emeni. Ni gole mai na radini talatala vei ira na sa vakawati, mai duri na yasadra imatau na dui watimuni, ni bera na nomuni yalayala. Laga tiko e dua na sere worship team, ra waraki tiko kina na radini talatala. Toso vakalailai vei tosotosoi me ra ciqi mai na dui watimuni ena yasai. Duri mai na yasana imatau na watimu. Taura na ivola e taura tiko na watimu. O na raica na taqa ni veva 127. Na iotioti ni boto ni drau ni pepa i ra, tiko kina na taro. Ni gole mai na radini talatala, ni mai duri na dui yasana na watimuni. Ke o kila ni o radini talatala tabaki tiko nikua, vakusakusa mai, mai duri na yasai watimu imatau. Solia vei radini talatala na ivola qori. Raica na boto ni drau ni pepa i ra, 127. Ya na dua ga na taro e tiko i kea. Ni gole mai na radini talatala, dua na sere ni bera ni da. Ni toro mai Turaga. Ni gole mai na radini talatala. Vukei au mada, au nuinui tiko vei kemuni. Na taro ni na vakarau tarogi kina na radini talatala. Ni da tiko ena mata ni Kalou, ko sa yalataki iko tale ga ni ko na tu e yasana na watimu, ka tokona na ilesilesi sa lesi kina ko koya, ko na segata mo duavata kei koya ena kaci kei na veiqaravi, me vaka drau sa kacivi kina mai vua na Kalou. Au na kitaka vakakina ni sau kei au kina na Kalou. Da cuva ena masu. Sa cegai nikua e dua na drau ni veva vou ena loma ni matavuvale. Nodra bula na cauravou, me ra sa mai vakadinadinataka ni a ra buli tiko mai ena dua na inaki. Era kacivi tale ga mai vuravura ena dua na inaki. Ena inaki ga ni a mai tekivuna Jisu, kua ni dua e rusa me keimami rawata kece na bula tawamudu. Ni vakalevutaka na bula ni veilomani vei ira na sa vakawati. Ni vakalevutaka tale ga na bula ni nodra lomani kemuni. Mo ni vakarokorokotaki kina na nodra bula. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vakarau tiko me vakayagataki na ivakayakavi ni Turaga. Matai ni sakaramede bibi vei kemudrau na veiwatini, mo drau mai vakayagataka vata, ni sa mai vakavatukanataki na kaci. Na kaci e kacivi kemudrau kina na Kalou. Ni bera tiko na ivakayakavi ni Turaga, kemudou na radini, dou sa mai tu yasana na lumuti ni Kalou. O Sera e order-taki Eparama tu ga. Eparama cakava oqo, Eparama moce vata kei Eka, qai sogota tu na ketena na Kalou me kakua ni vakaluveni. Yacova na gauna sa veisautaki kina na kaci i ra tu, my Lord, sa qai dolava na kato ni gone na Kalou. Ni o vinakata radini na veika vivinaka ena nomu matavuvale, onotaka ga na lumuti ni Kalou e tiko e yasamu. E watimu, e tamata ni Kalou. Onotaka ga na kaci. O na qai raica na doladolava na Kalou na veikatuba. Na Noa sa oti, kedrau dau duidui tu mai, sa oti na siga na Noa. Nikua na Kalou sa via vakaraitaka e vuravura ni kacivi kemudrau tiko na Turaga. Na ka kece baleti kemudrau kei kemuni na cauravou, sa tiko ga ena kaci qori. Nomudou motoka, na vale, na ilavo, na bisinisi, na wavokita na vuravura, sa tiko ga ena kaci ka kacivi kemudou kina na Kalou. Vakalougatataka tiko na Turaga nomudou bula, ni dou vakarau vakayagataka na vakayakavi ni Turaga. Da sa kila na vakayakavi ni Turaga e rua ga na iwasewase. Matai, na yago i Jisu. Yago i Jisu na wainimate ki na yagoda. Nikua dou sa na veiwatini bulabula vinaka, ni sa cauravou bulabula vinaka. Ni sa vakayagataka na yago i Jisu, weni kei na ikuita, eda sa vakabulai kina. Na dra ena semati keda vakayalo. Nanuma tiko ni o vakayagataka na dra nikua, vakadeitaka ni o sa tamata voli oti. Tukuna o Pita, dou sa sega ni voli ena veika e caca wale, siliva se na koula, ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu. O sega ni voli mo mai lewe ni lotu, o voli mo mai tomana na kaci ni Kalou. Ena sega ni dua na sekodi me na bibi tale kina e dua, veisekodi kece me na bibi ga na Kalou. Cuva ena masu. Vakarau saka tiko me vakayagataki na yagomuni kei na nomuni dra. Sa vakatabui na madrai kei na waini. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. O ni a taura na madrai ka kaya, oqo na yagoqu, sa dovi ena vukumudou, dou kania, dou qai vakananumi au kina. Me ra vakananumi kemuni ena bulabula vinaka. Ni a taura na waini, na bilo ka kaya, oqo na bilo ni veiyalayalati vou ena noqu dra, sa liviraki ena vukumudou, dou gunuva, dou qai dau vakananumi au kina. O ni sa na vakananumi ena nomuni dra, ni na sega vakadua ni ra na druka, era na qaqa ena ivalu kece ga, ni ra sa vakatakilakilataki ena nomuni dra. O ni a kaya vei Mosese mai Ijipita, niu na raica ga na dra ena mata ni katuba, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Vinaka vakalevu Turaga, na kaukauwa vou sa ra mai vakaukauwataki kina edaidai. O ni rokovi na Turaga, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Dou sa lako mai na talatala qase, mai vakayacora na vakayakavi ni Turaga. Laga tiko na sere worship team. Lomani mai koya mai na kena ni va. Dau veituberi. Dau veituberi. Veibogi dau wanonova. Veisiga dau maroroya. Dokai Jisu, doka na Karisito, dau veituberi. Dau veituberi. Dau veituberi. Veibogi dau wanonova. Veisiga, veisiga dau maroroya. Dokai Jisu, doka na Karisito, dau veituberi. Dau veituberi. Io, na dau veituberi. Veibogi dau wanonova. Ena veisiga, veisiga dau maroroya. Dokai Jisu, doka na Karisito. Ni bera ga ni soli tiko na sitivikiti. Au kidavaka tiko na turaga na italatala qase na Savara, talatala qase Polosi, da vakavinavinaka ni sa mai veivakabulai na Kalou kei na nodra bula. Vei kemuni na italatala kei na radini, e lima na lesoni au wilika vei kemuni nikua. Ena lima na lesoni qo ka e wase ga vakatolu. Ena vuku ni ka e kacivi keda kina na Kalou. Ratou vakatokai tiko the three great things of the calling. Matai, the great condition. Ni o sa tiko ena loma ni bai vakaitalatala, radini talatala, na condition ni bula. E tiko na Cakacaka wase 1:8. Dou lai wawa mada i Jerusalemi me yaco mada vei kemudou na kaukauwa. Na lako vata kei na Kalou na ilakolako ni kaukauwa. Sega ni lakolako ni lotu. Sega ni lakolako ni talatala. Dou lai wawa i Jerusalemi me yaco mada vei kemudou na kaukauwa. Dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. Na Kalou o Jisu koya sega ni witness taki ena vuku vakatamata, se na ilavo, koya witness taki ena power. That's the condition. Kua ni o lako ke sega na kaukauwa. Vaqara tiko na kaukauwa ni Kalou. Ni gauna sa tiko kina na kaukauwa sa qai mana na Great Commission. The Karua ni Kaya, the Great Commission. Lako vakalotutaki ira, vakavulici ira, me ra vakabauta na ka au tukuna vei kemudou, dou kila niu na tiko vata kei kemudou. Ni sa lako ena rua, the Great Condition, the Great Commission, sa qai basika the Great Confirmation. Na rai na mataboko, cici na lokiloki, vosa na galu. Levu na tamata ni Kalou era vinakata me vakayagataki ira na Kalou ena signs and wonders. Qai sega ni ra cakava na rua. The Great Condition and the Great Commission. Nuitaka ni na vakayacori ya me ra vaqarai na yalo. Ni raici au mai, coba toka qo e domoqu e dua na ka vulavula, na kola. Qo sega ni sign ni talatala, qo na sign ni bobula. Na bobula, sega ni lewa na kena kakana, sega ni lewa na bi ni itavi e soli vua, sega tale ga ni lewa na nona bula kei na nona mate. Ni dou sa lako qo, dou lai volia nomudou isulu vakaitalatala, mo dou vakola, mo dou kila ni dou sa kacivi mo dou bobula ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E dua na ka bibi na kaci. Baleta o koya na tokona ga na kaci e kacivi keda kina. Tukuna o koya vei Jeremaia, o na lako, cavuta ga na ka au vinakata mo cavuta. O na lako, cavuraka, talaraka, vakarusa, taraka tea tale. Ni veilomani vakalevu, ni lomana sara vakavinaka na Kalou. Kua ni wele, kacivi iko tiko na Kalou mo vakalesu yalo ki vei Jisu Karisito. Kena siga nikua, kua ni guilecava na date nikua. Makataka nomu diary se na nomu vale, me vakatakilakilataki tu kina ni sa mai vakavatukanataka na Kalou na ka e kacivi keda kina. Kemuni na marama, au sa vakaraitaka oti ya, onotaka na kaci e kacivi iko tiko kina na Kalou. Kaciva tiko kina na watimu na Turaga. Da veilomani vakalevu na nona veiqaravi, ena qai lai laurai ena dua na italatala oqo, dua na koro. Ko se bera tiko ni tarai. Ena nomu sara ga vakatabakidua, o vakadabera kea na cell group, me rawa ni toso na yalo me ra lesu ki vei Jisu. Vakalougatataka tiko nomuni bula ni veiqaravi na noda Kalou. Qo na cakacaka cecere duadua. Se baleta e sega ni kacivi iko o president se o prime minister, e kacivi iko na Kalou. Koya ni sa veikacivi ena veitokoni. Ni sa veitokoni ena veivakarautaki. Ni sa veivakarautaki ena veivakalougatataki. Au e fail na paralase vei au baleta ni kacivi au tiko na Kalou. E fail na cancer ni sucu stage 4 vei Radini baleta ni kacivi koya tiko na Kalou. Koya na ka kece ena via cakava na tevoro na fail baleta wale ga na kaci. Na Kalou e onotaka ga na kaci. Dou sa lumuti kina nikua, na vakalougatataka nomudou bula na Turaga. Talaqasi Meki. Ni vosota ni sa na kacivaki tiko ga na sitivikiti. Ni na qai lako cake ga mai ni taura ga i ke, ni gole sobu sara kedrau, kemuni na vakawati, drau lako vata mai kei Radini, baleta au sa na sega ni wavoki yani ena vei Qai gole cake ga mai ke, taura ga nomu sitivikiti, gole sara yani. Lai frame taka na sitivikiti qoka, tovolea mo raica mo vakarokorokotaka tiko na Kalou. So na gauna da dau beca na kaci ni Kalou ki na noda bula. Sega na kaci qoka, o na wavokita ena vuravura. Nikua, sa o entitled mo wavokita nomu vuravura. Nomu visa kece ni veimatanitu, sa rawa sara tu ga nikua. O na lakova na veiyasai vuravura, o na yacova na iyalayala kei vuravura. Dina rawa mada i Jerusalemi. Vinaka, sa vakarautaki tiko vei keda na sitivikiti na gauna vinaka. Amani Tagi. Eloni Tuisabeto. Jone Wesele. Manueli Tabunasiga. Viliame Serukalou. Ratu Tevita Uluilakeba. Semisi Caucau. Kolinio Nagataiwai. Maikeli Tuitoga. Kini Viliame Arthur. Moriti Nadilo. Aisea Cava. Peni Ratumaibulu. Eparama Sadreu. Josefa Caqusau. Waisea Ratu. Waisea Ratu. Koroi Waqa. Nacewa Vasuitaukei. Manasa Waqabaca. Simeli Qoro. Peniasi Mataitini. Petaia Lewanavanua. Napolioni Likuveiqali. Varinava Rokoseba. Moritekei Virilati. Viliame Lomani. Sireli Vakuruivalu. Sailasa Musudroka. Akuila Vata. Luke Ernavula. Isaia Vutala. Simione Bakani. Ponipate Turuva. Sairusi Bukarau. Semi Maku Lebaivalu. Josefa Nayato. Toni Lalevu. Jone Mara. Saimoni Kaniwi. Mosese Sukanatora. Jone Naivola. Kalione Nasoko. Aisake Ravutisivo Saviri. Jotame Nailumu. Josefa Baleiwai. Ifereimi Nasiko. Isaia Namoto. Atunaisa Domonibitu. Ratu Lino Rotu Maisala Kuruvakadua. Sisa Kalokalo Sadrata. Esava Leweni. Esakaia Kalounira. Manoa Seru. Seremaia Labaibure. Aseri Rabeka. Inoke Davui, Peniasi Nasivi, Sekove Kalina, Emosi Ugavule, Malakai Ganikeli. Kerea meda na tucake vata kece ena yakavi edaidai. Da vakavinavinakataka na Kalou. Tukuna o koya, sa matua tu na were, the harvest is ripe. Dau masuti koya na ivakatawa. Nikua, eda sa kila ni na dua na tatamusuki levu ena yaco ena nona loma ni bai na noda Kalou. Vakanamata vua na Turaga ena yakavi edaidai. Ni bera ni toso na vakarau vakayacori tiko vei keda na soli, ni bera ni dua na ivunau eda na rogoca ena yakavi ni siga edaidai. Na cuva ena masu, keimami vakarau tiko me keimami teiteivaki, me keimami soli ka. Keimami a buli me keimami ucui kemuni. Kemuni na Kalou dau soli ka. Ni sega ni solia na ivovo ni ka. Ni sega ni solia na kena iotioti. Ni solia na nomuni ulumatua, na nomuni gone ni toko, na luvemuni vakamareqeti, me mai mate, me keimami bula na luvemuni. Vinaka vakalevu ni na dau vakauqeta na yalo i keimami, me keimami ucui kemuni na Kalou. Vakalougatataka na sore ni kau e teivaki edaidai. Keimami kila ni oni a kaya vei Noa, ni tiko na tamata ena vuravura, kakaburaki sa na qai tatamusuki. Keimami gadreva na tatamusuki. Keimami via tamusuka na ilavo me baleta na nodra vuli neimami kawa, me baleta na toso ni bisinisi, me baleta na sau ni vale, sau ni motoka, me baleta na lako i valagi. Na veika kece ra gadreva vakailavo sa teivaki na kena sore ni kau. Ni vakadrau vakaudolu vakamilionitaka, me ra vakalougatataki, me ra qai dewadewa ni veivakalougatataki. Mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Tukuna tiko na lawa ni soli ka, that God loves a cheerful giver. E rokova na Kalou na kena dau marautaki na soli ka. Da lako mai, da mai soli ka vua na Kalou. Mai vakacerecerea na yacana, sega na Kalou e rawata vata kaya. Lomalagi e cake, se ki vuravura e ca, sa i koya, o koya kadua ga. Mai vakabauta, mai vakabauta, mo vakabula. Sa cecere, sa cecere na kaukauwa, uluvatu ka noqu sasava, e vakarautaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Yalo Tabu, Yalo Tabu ni Turaga e rui vinaka, qase ni vuli, dau veivakacegui, dau ni veituberi me liutaki keda tu. Io, meda mai yabe, meda mai yabe vata tu ki na ivalu, kaila ena reki kei na marau. Selewa ni Yalo Tabu e ligana. Lagilagi, io, lagilagi dina na Turaga. Era druka dina ga na meca. Era druka dina ga na meca, Jisu na qaqa. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na soli ena yakavi edaidai. Raica kece na nomu iVola Tabu. Vakarau tiko me da rogoca e dua na vosa ni Kalou lekaleka. Baleta au kila ni sa vosa oti kece vei keda na Kalou ena bula ni vaqaqara yalo. Ni bera tiko ga niu vunau ena yakavi nikua, au kila ni ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na noda soli sa na yaco tiko na ika15 ni siga ni vula o Maji. ena siga Vakarauwai. Na soli e lako qoka ena loma ni tolu na yabaki. 25, 26, 27. Nanumi tiko me qai curuvi na valenilotu na ika12 ni Okotova, 2028. Sa na vakayacori kina na soli e 5000 ena loma ni tolu na yabaki. Qai vakatau ga vei iko na levu ni ka o solia ena kena gauna. Ni raica na 5000 ya, kevaka o soli ena veimacawa, e 38 na dola. Mo soli tiko ena loma ni tolu na yabaki. Ena gadrevi kina o keda kece na lewe ni All Nations Christian Fellowship. Levu na veitiki ni yago i Karisito era na tiko kece ena siga Vakarauwai na ika15. So era kaya, keimami sa na lai solia sara ga na 5000. Ia, au vakavinavinaka na imatai ni tamata e solia na nona 5000, o Tevita mai vale. Se qai au tukuna ga se bera niu kacivaka, sa kaya o koya, o yau meu matai ni tamata meu solia na noqu soli. Kena ibalebale, sa rawa ni da na solia na 5000 ena loma ni tolu na yabaki. 38 na dola ena loma ni dua na macawa. Kena ibalebale, ena via solia toka beka ga e 4 na dola se 5 ena loma ni dua na siga. Ia, o volitaki roti, se o volitaki rourou, ena rawa. Ena soli ka oqo, sega ni baleta na valenilotu, baleti iko tiko ga. O na vakalougatataki kina. Tukuna tiko na dua na ilawa ni soli ka ena iVola Tabu, na ivakarau o vakarautaka. Kena iVola Tabu vakavalagi e totoka, e gagata, e matata. The same measure that you give will be given back to you. Kena ibalebale, ni o sa solia na 5000, ena vakalougatataka lesu mai vei iko na Kalou me vakavuabaletaki na 5000. Dua na gauna, au lai soli vei iratou na apositolo. Mai Nokonoko. Sa vakarau vesu tiko na qele. Au kaya, da ya 5000. Sainitaka dua na jeke 5000, solia i kea. Au ni sa dau rogoca na italanoa oqo. Au qai lako tiko i Niusiladi ni sa maca na benisini, na namaka ga qoka. Au mai via taura kina e dua na 20 na dola. Sa tu i kea e dua na uma ilavo vakaitamera. Au sa taura, au qai kaya vua na Kalou, se bera ni koya kece oqo baleta au a teivaka e 5000. Na Kalou, ena Kalou ga ni nona vosa. Jeremiah 1:12, "I'm watching over my words to perform it." Sega ni yavalata na Kalou na nomu masu. Yavalati koya ga na nona vosa. Ni o lako ena vosa ni Kalou, na same measure that you give will be given back to you. Na Kalou ena cakava. E press down, shaken together and running over. Era na solia na tamata ena lomaseremu. Au sa vakanuinui ni da na soli kece na All Nations Christian Fellowship. Levu era sega ni soli ena soli sa oti. Au sa vakamasuti iko soli ena soli qo. Sega ni baleta na valenilotu, e baleta tiko ga na bula vakailavo ni tamata yadudua kei na veimatavuvale. Vakatovolea, au tukuna tiko vua dua na vuniwai nikua, na Kalou e tabu ni o vakatovolea. Ya na vunau e 10. Dou kakua ni vakatovolei Jiova vakaca na nomudou Kalou. Ena bula ga ni lavo, qai kaya kina o koya, vakatovolei au mada. Test me on this. Kena ibalebale, e kila tiko o koya ni ka dredre na solia na ilavo. E qai kaya o koya, testaki au mada. O na raica au na dolava, se sogota na katuba mai lomalagi. Meu vakalougatataki vakaidina, qai tukuna o koya, to be overflow. Oya au sa vakanuinui tiko. It's not an option, it's a must. All nations must give to this, to contribute to the building of the church. Contribute kina. Kemuni na tiko mai valagi, qai vakatau vei kemuni, 5000 ni valagi se 5000 ni Viti. Ia na, the same measure that you give will be given back to you. Sa vakanuinui, kua tale ni dua e vakadridriwai, da cakava na cakacaka qo. E 45 na milioni na isau ni noda valenilotu, na valenilotu ya sa vavoleka tiko ni rawa oqo. Keirau tu veitalanoa kei qase levu ni lotu Wesele, kaya o koya vei au, keitou na veitokoni yani na soli. Qase levu ni Assemblies of God, era sa kaya mai ni ra na veitokoni mai. Io, da vakavinavinaka ni raivotu qoka e biuta na Kalou vei kedatou na All Nations, me tou tara na valenilotu levu, me ra qai lotu kina na veimatalotu kece ga e Viti. Au sa vakanuinui tiko, Mo tekivu sara ga ni mataka sa tekivu nomu 38 na dola dua na macawa. Qai yaco yani na vula o Maji, sa ka 15, sa dua na iwase levu ni lavo o sa lai solia. Ia au yalataka vei iko ena mata ni Kalou, na gauna ga e vakaio kina na yalomu, na Kalou ena vakarautaka na nomu soli. Taro vaqo ko Aisake, Ratu, sa tu qo na buka kei na buka waqa, e vei na isoro? Kaya vaqo ko Eparama, na Kalou ena vakarautaka ga. God will provide for himself a lamb. Kena ibalebale, ni ka me baleta na vale ni Kalou, na Kalou ga ena vakarautaka vei koya. Nomu itavi ga na vakaio, me o tiki ni nona ituvatuva na Kalou. Tucake vata kece, dua na sere, vakarau tiko meu vunau vei keda ena dua na ivunau ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu na veitokoni vei ira na italatala kei na radini. Nuitaka ni na lai dua na vakayakavi vinaka vei ira na italatala era tabaki edaidai. Meda onotaka na nodra sa kacivi me baleta na Kalou. Dua na sere. Ni talevi au Turaga Jisu. Vakanamata vua na Kalou. Ni talevi au Turaga Jisu. Talevi au, ni talevi au mai meu vakabula. Ni talevi au eda. Da cuva ena masu. Keimami gadrevi kemuni. Mo ni vosa vei keimami. Se bera ni dua e lesuva mai na mua ni vula oqo, na vula mai qo, na loma ni yabaki qo, kemuni ga o Jiova Sama ni sa lesuva oti mai. Ni vosa vei keimami, me keimami marautaka na neimami curuma na yabaki oqo, ni sa vakalougatataki keimami na Kalou ena nomuni vosa. Keimami masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale i ra. Na ivola ni Vakarua, wase 11. Nona sa vakaruataka lesu tiko o Mosese na itukutuku vei ira na Isireli. Ka vaqo na kena rogo mai na tikina e 11. Vakarua 11, 11, ka lako sobu. Ka vaqo na kena rogo. Ia na vanua kemuni sa lako kina mo ni taukena, sa vanua vakaulunivanua ka vakakikilo, ka dau tau sara kina na uca mai lomalagi. E dua na vanua sa vakaraica tiko ko Jiova na nomuni Kalou. Sa qarava ena veisiga, qarava tiko ga, qara tiko ga na mata i Jiova na nomuni Kalou, mai na itekitekivu ni yabaki ka yacova na iotioti ni yabaki. Au na wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. But the land which you cross over to possess is the land of hills and valleys, which drinks water from the rain of heaven, a land for which the Lord your God cares, and the eyes of the Lord your God are always on it, from the beginning of the year to the very end of the year. And it shall be that if you earnestly obey my commandments, which I command you today, to love the Lord your God and serve him with all your heart and with all your soul, and I will give you the rain for your land in its season, the early rain and later rain, that you may gather it, your grain, your new wine, and your oil. E dua na yatuvosa sa bau kaukauwa. Era biubiu mai Ijipita me ra lako i Kenani. Sa voleka sara tu ga o Kenani, qai vakamacalataki kena yani o Mosese. E sega ni se yacova, ia sa biuta rawa vei koya na Kalou na mataqali vanua vakacava. Matai tukuna vaqo ka na Mosese vei ira na Isireli, na vanua o ni lako tiko kina mo ni lai taukena, matai, e vanua vakaulunivanua. You must accept that when you allow yourself to follow God, you know that you're going to the place, the place of hills. Na vanua e vakaulunivanua. Ena lako mai na veimataqali challenges baleta ni ulunivanua. Ia vanua vakakikilo, kaya vaqo, the hills and valleys. Valleys e tukuna tiko the provision of God. Ni dau dua na ulunivanua, ena dua na kena provision ena vakarautaka na Kalou. Na veika vivinaka kece ena dau sucu mai ena ulunivanua. Qai tukuna vaqo o koya, ni na gunuva na wai, ia sega ni wai me vakataki Ijipita, wai ga ena Nile River. Tukuna o koya, na wai qoka, na wai e lako mai na ulunivanua, mai na uca mai lomalagi. Uca representing the blessing. Ni o vakaio ki na ulunivanua, o na donumaka na veibuca. Ni o sa vakaio na ulunivanua kei na buca, o na donumaka the multitude of blessings. E totoka ya. Qai tukuna o koya, na vanua oqo, na vanua e kauwai kina na Kalou. Where the Lord cares. Ni o sa tiko ena loma ni bai ni Kalou, na Kalou e kauwai ena veikalawa, ena veisekodi ni nomu bula. Koya e dua na Kalou dau kauwai ena veika matailalai ni noda bula. He cares for you. Qai tukuna vaqo ko Mosese, na yaloka ni mata ni Kalou e wanono tiko kina ena itikitikivu ni yabaki ki na icavacava ni yabaki. Kena ibalebale ni o sa lako mai na nona loma ni bai ni Kalou, matai, o sa sega ni tamata vakaweleweletaki. O sa dua na turaga, marama, cauravou, goneyalewa kauwaitaki ena nomu bula. Sa rauta me tukuna na Kalou meda kakua ni lako tani tale ena dua na vanua, da tiko ga ena nona loma ni bai. Qai kaya o koya, ia kevaka ni sa talairawarawa vakaidina na nona vosa, ni tu ga na nomuni vosa ki, na nona vosa ki na yalomuni, na Kalou ena qai vakatauca na uca taumada, uca taumada, me rawa ni bulabula kina na itei, uca taumuri, me rawa ni matua kina na itei. Ni o sa tiko ena loma ni bai ni Kalou, ena levu ga na gauna ni harvest. Eda na harvest-taka na veika vivinaka mai vua na Kalou. Qai kauta mai o koya na uca ena kena gauna. The rain in its season. Au sa tukuna oti, rain representing or signified blessings. Ena kena, in its season. Na gauna cava o gadreva kina me veisotavi na Kalou, ena veisotavi. Baleta e tau tiko i kea na uca taumada, uca taumuri, na uca e tau mai na ulunivanua, ka da sega ni gunuva, na wai e lako mai ena loma ni qele, na wai e lako ga mai ena ulunivanua, koya e vakatauca na Kalou. The rain of heaven. Iko sega ni o tamata biu duadua. Sega tale ga ni o tamata sega ni kauwaitaki. E wanono tiko vei iko na yaloka ni mata ni Kalou mai na itekitekivu ni yabaki ki na icavacava ni yabaki. Da sa voleka ni da yacova yani na Maji, eda na lako curuma yani na Epereli ka yaco na Diseba. Kua ni o leqataka e dua na ka baleti iko. Na ka ga mo leqataka, mo gunu tiko mai na wai ni uca ko e tau mai lomalagi. Na ka ena vakalougatataki iko kina na Kalou. Rogoca, na veisekodi ni nomu bula sa na veivakarautaki tiko na Kalou ena loma ni yabaki oqo. Na ka ga mo cakava, talairawarawa tiko na nona vosa, tugana tiko na nona vosa ki na yalomu, ena vakalougatataka na Kalou na nomu bula kei na nomu veimataka. Rogoca, sega ni dua ena sega ni na bless-taka na Kalou. Yabaki oqo na yabaki ni tuku ni yalo, ni blessing ki na noda bula. Sega ni dua na curse ena rova nomu bula ena 2025. Baleta e tukuna o koya, na vanua ni lako tiko kina mo ni lai taukena, ulunivanua, ulunivanua, the land of hills and valleys. E tau tiko kina na uca mai lomalagi. O ni sega ni gunuva na wai ma vaka mai Ijipita e lako mai na loma ni qele. O ni gunuva tiko na wai e lako mai lomalagi ki na ulunivanua. Kena ibalebale, e digitaka na Kalou na ulunivanua na dredre me dau gaunisala ni nona veivakalougatataki. Dua na dredre o curuma na yabaki oqo, praise-taka kina na Kalou. Baleta na daku ni dredre ya ena lako mai kina na nona blessing na Kalou. Kalou na vakalougatataki iko na siga nikua, na iotioti ni Siga Tabu ena loma ni vula oqo, na imatai ni Siga Tabu na vula mai oqo, ena Siga Tabu mai oqo, sa na tekivu mo na tukuni yalotaka kina. E dina, e wanono tiko na yaloka ni mata ni Kalou ena nomu bula, ena sekodi ni matai ni sekodi ena tekivu ni yabaki kei na iotioti ni sekodi ena loma ni yabaki oqo. Na yabaki oqo ena sega ni dua ena sega ni tukuni yalo. Eda na tukuni yalotaka kece na veika vivinaka e cakava na Kalou, because He cares for you. Tucake vata kece ena mataka ni siga, yakavi edaidai, vakarau dua vei keda na sere. Dua tale na ka e caka. Dua ga na sere, da dabe sobu tale. Dabe sobu tale kemuni na veiwekani. Ni vosoti au. Oti qo na vica mada na meke. Da sara meke. E? Rawa ni sega ni vosa vei iko na Kalou ena vunau. Rawa ni vosa vei iko na Kalou ena meke. Au sa solia lesu tale na gauna oqo vei iratou na dauniveiqaravi me sa ra vavarau sara mai na production. Meke, me qai cava yani vei keda na noda soqoni ena mataka ni, ena yakavi nikua. Nanuma tiko ka 15 ni siga na noda soli vakaivua. Ke sega mada ga nomu soli, lako ga ena ka 15 ni siga. O sa na yaco yani kea, o sa na qai raica ni sa tiko na nomu soli. Ena bless-taka kina na nomu bula na Turaga. Ko ni da vakadridriwai, ko ni o vakataroga tale, 5000, 5000 ya, e ka ga ni dua na sekodi ena nona loma ni bai na Kalou. Veika vivinaka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Totoka na qaqa ni sere. Ka talei ni da bula tu ena noda vakabauta. Sa rawa na veika kece ni da duavata ga. O na matavuvale tiko kina na duavata, ena rawa na veika kece. Loma ni soqosoqo lotu tiko kina na duavata, ena rawa na veika kece. Loma ni bai ni youth, WM, men's, ni tiko na duavata, ena rawa na veika kece. Ia ka talei me da bula tiko ena noda vakabauta. Vakaukauwa tiko na noda bula ni vakabauta. Tukuna tiko o Paula vei ira na Iperiu 11, na vakabauta na kena vakanuinuitaki e dua na ka e se bera ni laurai. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ni da lako ena loma ni bai ni vakabauta, Kalou ena bless-taka noda bula. Vakasausau vei ira na youth, eratou na production team. Eda vakavinavinaka vakalevu na, au sa tukuna tiko vei Ben me sa na dua na vale mai Suva me lai koronivuli ni production. Me ra lai vuli kece yani kina na veiwasewase. Me sa rawa ni da sarava na meke me vakarokorokotaki kina na Kalou. E totoka tiko na nodra meke, sa tekivu toso na Kalou. Au na macawa sa oti, au kaya tiko vei rau o Te kei Oni, keitou draiva sobu tiko, me keitou lako sobu i Korovou. Au tukuna vei rau, luvequ, matai ni gauna me qai raica kina ni toso na Kalou. Nona sa toso koya na loma ni bai me dolava kina na lomalagi me veivakalougatataki. Na lomalagi sa shift nikua ki na veika me vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa na sega ni rawa ni da na cakava tiko na ka e rawa ga, me da sa qarava na Kalou ena ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Me ratou na lako yani na veitimi ni veiwasewase, lai vuli, ra mai vavulici ira na youth. Ena totoka na irairai, da raica na irairai ni meke nikua. Dua na ka na da marautaka, eda vinakata me levu. Ia na tou na cakava na meke me vakarokorokotaki kina na noda Kalou. Au lesu tiko ga kina na noda soli, ena gadrevi tiko ga e 10,000. Na lewe ni All Nations Christian Fellowship, me ra ya 5,000. Lewe ni All Nations tu qo, era yacova tu ena 80,000. Ena gadrevi ga e 10,000, me ra na soli ena soli ya. Au nuitaka ni o na vakaio mo dua vei ira na 10,000, mo kakua ni calata na nona veivakalougatataki na Kalou. Da tu cake vata kece, sa na dua vei keda na sere ena yakavi edaidai. Da na qai sureta tiko na italatala qase Esvara, talatala qase Polosi, me mai tinia tiko vei keda na noda lotu ena yakavi nikua. Laga vei keda e dua na sere, vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu vei kemuni na lumuti ni Kalou ni sa tabaki nikua. Ni sa taura sara ga na baton ni toso me valalai o eli me sinai na bula tawamudu. Ka kece o gadreva sa tiko e yavamu. Kalougata na yavadra o ira ra kauta na itukutuku vinaka. Vei keda na sega ni tabaki, e tiko kece vei keda na kaci me da cakava na loma ni Kalou. Ka na masu ni Turaga, me yaco na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Laga vei keda e dua na sere ena yakavi edaidai, vakanamata vua na Kalou. Laveta cake na yalomu, tukuna vei koya ni vakacerecerei. Na yaca i Jisu. Mai rokova. Ka doka. Na yaca talei. Mai cuva masuta. O, ni sa Kalou. Jisu, keimami vakavinavinaka edaidai. Vinaka vakalevu na katuba ni sa mai dolava. Katuba ni kena valalai tiko o eli, vakasinai tiko na bula tawamudu. Vinaka vakalevu na nodra bula e soqosoqo lotu ra mai duavata na siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki kemuni, oqo na nomuni soqosoqo lotu. Nomuni lumuti, cicivaka tiko na taba ni were kemuni tiko kina oqo. Au sa vakavinavinaka vei kemuni. Ni kauta mai na gauna donu, na tamata donu, ni mai liutaka tiko na ilakolako. Sega ni lakolako rawarawa. Dua na ilakolako e vakilai kina na Kalou, ni ko ni sa tiko, ni sa cakava na ka kece ga. Vinaka vakalevu na dra mai Kalivari. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka na bukawaka vakalou. Vinaka vakalevu na bula ena loma ni soqosoqo lotu oqo. Keimami vakatusa tiko na bula kei ira nomuni lumuti na italatala qase, na qase, na dauniveiqaravi, na yasayasa vakara. Au sa vakavinavinaka tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na qaqa keimami sa qaqa kina siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ka kece, vinaka vakalevu nomuni lumuti, ni raica na veiraivotu e se tu me baleta na ilakolako oqo, na kena vakalalai o eli me sinai na bula tawamudu. Vinaka na bula vinaka, na bula kaukauwa, na bula qaqa, keimami sega ni druka rawa ena iotioti ni gauna oqo. Sa yaco na bula ena vuvale oqo. Vinaka vakalevu na veiraivotu vakayalo. Sotavi na tamata yadua, na kedra kei na medra, na nodra kei na ka kece ga. Ni vakatawana na ilololo. Kemuni na Jaire ni soqosoqo lotu oqo. Ni vakarokorokotaki. Vinaka vakalevu na kacabote levu ena yaco. Vinaka vakalevu na nodra bula na italatala qase. Vinaka vakalevu na nomuni lumuti. Vinaka na katuba ni sa dolava tiko vua. Ni vakarokorokotaki. Ni laveti. Nuitaka na nomuni loloma. Dauniveituberi na Kalou levu na Yalo Tabu. Kalou sa bula vakaikoya ga. Neimami vata na nomuni loloma. Lako vata kei ira na luvemuni. Lako ena qaqa kei na bukawaqa kei na yameyame. Neimami vata na nomuni kaukauwa ena bogi edaidai. Ia me kakua sara ga ni mudu. Amen. Amen. Da vakasoso vakalevu vua na Kalou. Turaga na italatala qase, a tavolai koya e dua na stroke ena vica na macawa sa oti. Ia ni ko sa taubale tale tiko, baleta ya na ka e dau cakava na Kalou vei ira na tamata kacivi. Sa suka tiko vei keda na soqoni. Maroroya na Kalou na nomuni lakolako lesu. Macawa vinaka vei kemuni na macawa mai oqo. Da veilomani vakalevu, da lomana sara vakalevu na Kalou. Koya na vakalougatataki keda. Vakalougatataki keda vata kece na Kalou ena yakavi edaidai. Dua tale tiko na sere. Lululu vei koya o Samu, tukuna vei koya, namaka na Kalou.